E vwala, bien sir, mo swet zot tou la bienveni atraver lezond de moradio.com. Kouma zot konn tre bien, mo la avek zot tou le vandredi swar apartir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 21h sur l'île Maurice. Alor donk, wi, kouma zot konn tre bien, ke le vandredi, kouma sa se pas. La première partie, mo pou zwe kelke sanson ki zot kone ou petet ki bann nouvo sante ki fek sorti osi. Epi osi, nou pou, dan la deziem parti, la deziem parti, nou pou fer, bien sir, bann sega ki zot finn avoy mwa pandan lasemenn a zwe pou zot. Donk, vwala, swa la, swa prezan. Donk, ena anviron enn long sware, bizin dir, devan nou, parski mo ena anviron, kouma sa apel, 28 demann se swar, 28 fwa 2. Alor donk, vwala, e swa pasian, sa ki la, sa ki prezan, sa ki inn avoy zot bann ti sante. E wi, e la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan lest ou dan lwes dimond, mo swet zot tou la bienveni. E mo dir zot, pas enn tre bonn sware a la konpagni de set emision ki zot konn tre bien, Sega San Frontier. Mwa, mo dan mo linz, zot kot zot ete, mo swete ki zot isi, zot dan zot linz, e zot volim monte a fon, e bien sir, la kot zot pou dekouver boukou de soz, boukou de soz de la mizik morisienn, kouma zot konn tre bien, nou gagn bann ti nouvo, bann ti ansien, et cetera, et cetera. Alor donk, vwala. Bienveni a zot. E wi, pou la premie sanson, enn albom ki zot konn tre bien, ki mo'nn zwe de trwa sante ladsi. Alor donk, mo panse ki le chanteur, li la, kelkepar, li pe ekoute, je ne sais pas. Alor, j'espère ki li pe ekoute. Donk, il s'appelle Judex Rose. E wi, so albom fek sorti, le vinyle osi, ah we, so LP, kouma nou dir, osi finn la prezan, si dan Melbourne, Lostrali, dan Perth ou ninport kot sa zot ete. E wi, pa ezite al rod sa, parski sa, se kelke soz de bien. Donk, lalbom s'appelle Roots, Identity et Réflexion. Alor, donk, la, sa ki mo finn swazir, le morso, prosin morso ki mo pou zwe de set albom, e sa ti morso la apel Menil. Menil, se enn ti landrwa zis avan, kouma to monte pou al Curepipe, zis avan Okoule, ena Menil. Alor la, sa landrwa la, se enn souvenir pou mwa osi, donk, parski la, sete landrwa kot mo papa ti pran nesans. Ah wi, mo papa ti pran nesans dan Menil. Alor, les nou al ekoute Judex Rose avek Menil sur son album Roots, Identity and Reflections. Ekoute le parol, mes chers amis, mo sir zot pou trouv zot isi la, dan zot landrwa kot zot ti abite. Gramatin dan Menil, dizoulia pe leve. Kamion City a pase lor pon pe fer so taba. Mama dan lakwizinn pe fer manze, lari koumans pran lapli dousman. Papa pran zouti, li ale. Son radio, zoli lamizik, vinn mo revey. Nou pa donn letan mwa, granper donn nou dan larivier, pe fer bato fata. Menil samem mo lanfans, dan to lari mo grandi. Tou ti kiksoz ti fer sans, lavi ti bien sinp isi. Menil mo souvenir, mo pa bliye nanye. Tou sa bann souvenir pase, res grave dan mo memwar. Nou zwe kanet devan lakaz, tant Tini kriye, aret fer tapaz, bann gran asiz lor bor lakaz, pe zwe karom, pe fer rebound. Boul roule lor later, nou zwe riye, napena dime ziska soley koumans desann, personn napa anvi rantre. Menil samem mo lanfans, dan to lari mo grandi. Tou ti kiksoz ti fer sans, lavi ti bien sinp isi. Servolan monte dan lesiel, papie mousline, ala kote epis dan lebanbou. Dan lame kisna ki ti montre nou ran sa. Kouler avan lapo banbou. Ti granper li vire, pa diskite, nou zwe toulezour, ziska lasware fini. Nou sot lakor lalias laba. Nou fer avion avek papie. ankor. Lari finn dir nou leson la, love. Sa dan pase an polis seremonial. Ou ape ali nou refer parey. Avek boul ki konpran lapousier leve dan lari. Apre ki nou fatige, nou manz enn. Eh oui, bien sûr, zot pe ekout sa ti morso ki se trouv lor album Roots, Identity Reflection. A Dozy Dexrose, bien sûr, la chanson s'appelle Menil. Menil, sa mo lakaz, mem letan finn pase. E mo espere petet enn zour mo kapav gagn misie Dozy Dexrose atraver lezond pou enn ti antretien. Aha. E mwa, si mo pa tronpe, Dozy Dexrose, avan li al fer rial an Ostrali, li al imigre an Ostrali, donk, si mo pa tronpe, li ti fer parti de la Police Band a Lil Moris, donk sa res a konfirme. Mo pa pe dir zot li garantiman ki vreman mo kone se sa, me mo panse ki li ti dan Police Band kelke tan avan li pran le depar pou Lostrali, e la, li pe fer so karyer solo. E super. Sur l'album Roots, Identity et Reflection. Ah, zot pe ekout Menil, bien sûr. Et voilà, bien sûr, à travers les ondes de moradio.com, mo la, zot la, nou tou la, e nou pou fer enn sali bann dimoun ki la. E ben, si zot pe ekout mwa atraver la radio, mo dir zot bienveni. E si zot pe ekout mwa atraver le Facebook de moradio.com, si zot pe ekout mwa sur le Facebook de Mauritian Global Diaspora, ou si zot pe ekout mwa atraver le Twitch, la radio elle-même, sur le www.moradio.com, e si zot pe ekout mwa osi atraver le YouTube. Alor donk, bienveni a zot, e mo swete zot pas enn tre bon moman avek mwa, parski la, nou pou al sawale. Enn sali e bienveni osi a Eddy Kanabadi, Yoni e Dinatan, Dina Rahim, Marie e Désiré e Tonta, e Josie Lachman. Zafer la serye, nou ale enn ti medley kot dir. Kot dir, kot dir sa, kot, nou pa kone kot dir sa, me nou pou dir li. Ekoute e apresie. Pase divan ou laport, madam la, pou mo koz de ti mo. Li la pa dir sa. Pa bizin ki mo avoy lame, loto zero, taler to pou galoupe. Mo koki ti sa. E vwala, pa dir sa, divan laport, madam la. Ayo, zafer la serye. Te dan to gazo, taler dife pou leve, we. A Dominique Vaillant, bien sûr. Featuring Monsieur Olivier Macabé. Mem si ou ena volay, madam, tousala li dan to gazo, kriye. Oye, la, e, la, e. Oye, la, e. Oye, la, e, la, e. La, e, la, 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 la. Oye, la, e, la, e. Oye, la, e. Oye, la, e, la, e. La, e, la, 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 la. Li pa kapav koze, si pou koze, taler. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Tony Smulders. Salut à toi, Tony. Osi enn sali a Stéphane Roll. Salut à toi, Stéphane. Eh oui, la Hollande est là. Ah, la Hollande est là. Le Hollandais, il est là parmi nous. Elizabeth mo gate, Elizabeth mo koko, Elizabeth mo seri, Elizabeth mo larenn. Elizabeth mo gate, Elizabeth mo koko, Elizabeth mo seri, Elizabeth mo larenn. To pas dan avion, pa trouve, to pas dan bato, pa trouve, dan soumarin, pa trouve, mo trouv to latet lor wi. To pas dan avion, pa trouve, to pas dan bato, pa trouve. Et voilà, fait un salut, bienvenue à Lindsay Curin et aussi à Anita, à Ankita plutôt. Ankita Estève. Salut à zot. Alibaba prepare. Tilele, lele, tilele, lele, tilele, lele, tilele, la, la, la. Tilele, lele, tilele, lele, tilele, lele, tilele, la, la, la. Mo ti invite dan maryaz kot matant Sizi. Lapes. Sega tou le semenn, nou pa kapav manke, pa onte pou danse, sa mem nou kiltir. La la e le le, la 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 la. La e lo lo, la e a la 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 la. La e le le, a la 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 la. La e lo lo, la e a la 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 la. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. Oh, li le la e, oh, la e, oh, li le la e. E vwala, bien sir, nou finn demare avek enn medley, me nou pou kontigne avek enn medley set fwa si. Le medley de Valo 2026, sa, wi, medley Valo, Valo, se enn medley tou bann fan de Valo, mo kone zafer la pou serye. Mo kone, enn salut et bienvenue à Cathy Laurie Guillard. Salut à toi, Cathy. Et aussi un salut et bienvenue à Gérard Pécard. Alors donc, et voilà, sa ve dir, zot kapav diboute, danse, parski la nou pou ale enn ti medley de Valo 2026. Leve, leve, anou lev nou lame. Leve, leve, sega pou kraze. Leve, leve, anou lev nou lame. Leve, leve, sega pou kraze. Mete tchoula, nou save ala revolte. Leve, leve, sega pou kraze. Mete tchoula, nou save ala revolte. Leve, leve, sega pou kraze. Baraz lor baraz, lafime, sa pa kapav bare, mo krwar finn ariv tro tou. Leve vini fami, leve nou danse. Baraz lor baraz, lafime, sa pa kapav bare, mo krwar finn ariv tro tou. Leve vini fami, pa bizin gagn onte. Mwa mo'nn asize trase, asize konpoze, pou zwe nou lamizik. Leve vini fami, leve nou danse. Mwa mo'nn asize trase, asize konpoze, pou zwe nou lamizik. Bien sûr, du côté de YouTube, nou fer enn salut et bienvenue à Fardine 1859. Salut à toi, Fardine. Et aussi, nou fer enn salut et bienvenue à Faha, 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 Faha. Hey, hey, madame Baim. Non, madame Baim, nou kapav apel li koumsa. Salut à toi, Faha Rajab. Bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Nou pa tro bel pou to, plito laflam nou anvoye. Nou zanfan site ki pe ploye, ala nou la, la nou tou nou sante. Tou dimoun antoure, get laflam dife kouma leve. Parey kouma lot lakaz pike, gete, sega nou fierte. Lavole get dimoun amize. Latele koni pou kas sega. La nou tou met sou, la nou danse. Nou pa diaspora, bann nasi pa kile. Lavole get dimoun amize. Latele koni pou kas sega. La nou tou met sou, la nou danse. Nou pa diaspora, bann nasi pa kile. Lavole get dimoun amize. Latele koni pou kas sega. La nou tou met sou, la nou danse. Nou pa diaspora, bann nasi pa kile. Kan sega la pe bate, nou kriye. Kan nou dan lezot, nou kontigne. Nou pe apiye, pe avoye gro sega. Sa sega la, sa enn lot kalite. Mari zoli kan nou tou pe danse. Mo pe sante pou sa redefonse. Lot la, la so talon anvole. Zordi laflam sega ki pe leve. Anou ale fami, anou ale koko, anou ale, kadans sega pie ni nou kraze. Anou ale fami, anou ale koko, anou ale, to vinn kouma to vle dan mo sega. Olile la e la o, olile la e la o, olile la o, sega la li la o. Olile la e la o, olile la e la o, olile la o, sega la li la o. Olile la e la o, olile la e la o, olile la o, sega la li la o. Olile la e la o, olile la e la o, olile la o, sega la li la o. Olile la o, sega la li la o. Olile la o, bravo li la o. Olile la o, sega la li la o. Olile la o, bravo li la o. And of course, you're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Zot konn tre bien, le vendredi soir, l'émission, c'est que, comment vous voulez, Séga sans frontières. Et là, kan zot partisipe pour la deuxième partie, ah ouais, la deuxième partie de l'émission, zot konn tre bien, nou aport zot bann ti sante ki zot finn avoye pandan toute la semaine. Ah oui, pandan toute la semaine, zot finn prepar zot bann ti morso ki zot kapav ekoute sur cette émission. Lerla, mwa, mo zwe li pou zot, e bien sir, zot kas zot poz, zafer la serye. E la, zot rapel, dan 1970, an 1970, ti ena enn sante ki ti tre popiler, me malerezman, ki ti bann sante la, ti bann apre. Alor donk, parski sante la ti bann apre, parski ladan, li dir, mo dir twa bous to li, Bous to li, bous to lizie, et cetera, et cetera. Zot konn tre bien ki sante mo pe dir zot, parski li ti vinker enn konpetision du kote de l'Hôtel de Ville à Curepipe an 1970, la kot li fer so depar dan lamizik, ki apel Koulous, bien sir. Kan toultan mo rakont zot sa, toultan mo dir zot sa. Me la, ena enn lot ti sante ki finn sorti, ki fek sorti pa lontan, e par Jason Founo. Wi, Jason Founo, li finn fer enn ti sante ki apel Misie Mo Boper. Misie Mo Boper, be ekout li bien, li pa pe zoure, be ekout li bien. Alor donk, vwala, mo prezant zot li parski li ena enn ti tandans de, mo dir twa, bous mo li, bous mo li. Vwala, ekoute, zot pou konpran. On y va. Enn salut et bienvenue à Krishna Luciana, salut à toi. Enn salut et bienvenue à Nicolas 24 Chelam. Ah là là. Vwala Nicolas ki 24 HLM pe dir, gro sware kot zot demin. Ki sware sa? Fer mwa kone, 24 HLM. Ou ti finn gagn ase rezon, li pe bizin konn lamour. Me sa mari te pe atann parski ou pe bizin vinn granper. Depi ki zot te kontan, ou finn fer ledo avek li. Al rod tou so mwayin pou kapav enn zour separ zot. Ou'nn al mem kot longanis, koko lakrwaze ou'nn kase. Samem li ramase, li fer sa fini pou donn twa manze. E pou servi ou li, pou servi ou li, pou servi ou li, zie si te bope. Pa kapav dir mwa ou tifi preferab, napa gete laverite. Pou servi ou li, pou servi ou li, e pou servi ou li, zie si te bope. Pa kapav dir mwa ou tifi preferab, napa gete laverite. Kasiya dan Lonn, ankor existe sa group la, Kasiya? Mo ti krwar inn fini depi lontan, a. Mo pa ti kone, fransman te dir. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Sa zistwar dimoun li manz pa enn grin sel. Ena enn li krwar li inportan e lot li an fou vreman. Nou tou ti kone lalinn, li mars pa Ah non, mo pou al get enn Big Frankie. Ah, mo pou al get Big Frankie live and direct. Eskize, mi ve pa deranze. Tourne pou gard a twa, ena lasalte. Eskize, eskize, eskize. Eskize, eskize, eskize. Eskize, eskize, eskize. Eskize. Aski pare, ti enn pran mo nouvel. Kan ti vwa pa mwa, on dire ki pe poz problem. Pa bezwin port sousi, mwa le ankor anvi. Pa bezwin port sousi, regard kouma mi ri. Regard kouma mi ri. Regard kouma mi ri. Ala enn ti konsey. Le gratwi, fo ti esey. Regard lamer le bel. Kont set vag, sot dedan. Eskize, mi ve pa deranze. Dan to manier de palpe, ti mank a mwa respe. Eskize, mi ve pa deranze. Tourne kou, gard a twa, ena lasalte. Eskize, eskize, eskize. Eskize, eskize, eskize. Eskize, eskize, eskize. Eskize. Eskize, eskize, eskize. Eskize, eskize, eskize. Eskize, eskize, eskize. Eskize. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, zafer la serye. Donk, pa bliye, dan la deziem parti. Ah ouais, non, atann, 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 misie. Misie Madi, Madi, pa prese. Taler nou pike. Alor donk, vwala seki mo pe dir, pa bliye, la deziem parti, mwa zot konn tre bien, le vandredi swar, nou pas de bann ti sega a la demann, seki zot finn avoye pandan lasemenn, la deziem parti de set emision. Alor donk, vwala, mo dir zot mersi d'être là, mersi d'être prezan, mersi, zot inn avoy mwa zot ti sante, kom dabitid, hein. Zot fer mwa fer doub travay, me pa fer nanye, pa fer nanye, mo gagn doub lapey osi. Alor donk, se bien. Pli zot fer mwa fer pli doub travay, mo gagn pli boukou lapey. Zafer la serye, pa de problem. Alor donk, pa bliye demin swar osi, nou ena enn ti sware, enn ti sware. Mo pa pou la demin swar, mo dir zot, mo napa pou la demin swar. Me mo pou la, bon, dimans swar. Dimans swar, mo pou la pou fer lemision de kot zot, olie de samdi swar. Mo pou la dimans swar, parski demin, fransman, mo dir, mo pe al dan enn sware de Misie Big Frankie, Big Frankie sur Londres. Donk, vwala. Serye, on y va! Pike, pike, dir mwa ki to pene. Mo kone ki to konpran ou sa zanana. Madi, madi. Pike, pike, nou ale kouma to le. Gate boule to desann anba, pa per, mwa ki pou la. koumadir fourmi ki anvole, koumadir kok lakour. Kouma ou pale koko pase pou ou ti volay ale. Me sa enn problem ki mo anvi gout ou zanana zoli madam. Me mo kone mo pou gagn problem mo lakaz. Ou fann siro koumadir fourmi ki anvole, koumadir kok lakour. Kouma ou pale koko pase pou ou ti volay ale. Les mo rakonte, gete kouma li fann so pikan. Ya bizou li kiksoz pa kapav gete bien interesan. Si mo pa tronpe, gete kouma ou tas dan siro si wa koze. Sa tir pa solid, pa koste, pa vinn fer linteresan. Dan so siro pa fler, gete li balans so zoli kouler. Zoli ti lego roul sale, reme wi donn mwa sale. Fer enn bon sourir, ale met mwa dan enn bon limer. Si ou kontigne, mo pou montre ou kouma mwa pele. Pike, pike, dir mwa ki to pele. Mo kone ki to roman pou sa zanana. Pike, pike, non li kouma to le gate. Ou le kote sa non papa, pe mwa ki pou la. Pike, pike, dir mwa. Et voilà la nouvelle chanson de monsieur Madi Madi, Pike. Eski zot pou pike la, ouswa zot pa pou pike? Moman fini koumans pike, hein. Et oui, bien sûr, vous écoutez Séga sans frontières à travers les ondes de moradio.com. Anou ale. Ki pike twa? Bon, mwa laba. Wa, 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 isi prod. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. D'ici et d'ailleurs, on y va. Ah, Monsieur Sakir avec Seganissa. Un salut, bienvenue à mon ami Johnny Sheridan. Salut à toi, Johnny. Ah oui, bien sûr, depuis l'émission Séga sans frontières qui est avec vous tous les vendredis soirs à partir de 18 heures sur l'onde, à 19 heures sur l'Europe et 21 heures sur l'île Maurice. Un salut, bienvenue aussi à Marie-Michel. Salut Marie-Michel. Nou fini kas pake, aster pake ki kas nou aster, Johnny. Nou rasanble pou nou amize, Raja Koute fini pare. Makak Melie touzour dan so kote, premie dimoun ki ti bolie. Fode get ton Gabi kouma ploye, avek so per dan so lame. La li lembo granmer pou li danse, lapis de dans inn koumanse. Anou ale. Et voilà, nou fer enn salut aussi à Gérard Sarah. Salut à toi, Gérard. sega nou sa. Mo kontan sa rabann pada pada. Anou tou dan lazwa, lazwa, sega samem ki nou bizin aswar la. Mo kontan mo sega, sega nou sa. Mo kontan sa rabann pada pada. Anou tou dan lazwa, lazwa, sega samem ki nou bizin aswar la. Mo kontan mo sega, sega nou sa. Mo kontan sa rabann pada pada. Anou tou dan lazwa, lazwa, sega samem ki nou bizin aswar la. Mo kontan mo sega, sega nou sa. Mo kontan sa rabann pada pada. Anou tou dan lazwa, lazwa, sega samem ki nou bizin aswar la. Mo kontan mo sega, sega nou sa. Mo kontan sa rabann pada pada. Anou tou dan lazwa, lazwa, sega samem ki nou bizin aswar la. Mo kontan mo sega, sega nou sa. Mo kontan sa rabann pada pada. Anou tou dan lazwa, lazwa, sega samem ki nou bizin aswar la. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Seki sa dan so vi, napa traka. Nou tou ena sousi, sakenn port so krwa. Si nou pler, nou rir, ena de o, ena de ba. Mem avek tou sa, lavi li bel, bes pa lebra. Lavi li pa fasil, me li le zoli. Pran pa latet, an profit ali. Sak zour sifi sa penn, amenn ali kom larive. Kan la bezwin, papa met ti poz. Rapel aou sak zour enn ti doz, mem si lesiel li gri, pa lavi an roz. Wi, lavi li bel, il faut connaître la ki vize. Gard tou otour, ena pli grav e pli konplike. Te lesansiel, se det vivan e an bonn sante. Mem kan napa lemoral, gard le sourir, demin sera miye. Lavi li pa fasil, me li le zoli. Pran pa latet, an profit ali. Sak zour sifi sa penn, amenn ali. Ok, La Réunion lé la. Kan la bezwin, papa met ti poz. Rapel aou sak zour enn ti doz, mem si le Avec la voix de Aniela Zila, Aïcha et Misty, Sister Fleur aussi. Ou pe pa epargne, li defini test aou pou si ou sa panike. Bondie la kote ou, ou problem, so konba, lavi li bel e kourt. Viv ali, lavi li telman konplike ke ou pe pa epargne. Aha! Li defini test aou pou si ou sa panike. Lavi li bel. Lavi li pa fasil, me li le zoli. Pran pa latet, an profit ali. Sak zour sifi sa penn, amenn ali kom larive. Kan la bezwin, papa met ti poz. Rapel aou sak zour enn ti doz, mem si lesiel li gri, pa lavi an roz. Amenn ali kom larive. Amenn ali kom larive. Amenn ali kom larive. Mem si lesiel li gri, pa lavi an roz. Voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Kolo Benoît. Salut à toi, Kolo, et bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Ouais, mo la, zot la, nou tou la, e lamizik ki zot finn avoye osi, li la, me li pou koumans zwe à partir de la deuxième partie de cette émission. Alors donc, voilà, nou pou kontigne maintenant avec deux très jeunes garçons ki finn fer enn ti sante ki apel Kamachi Minakshi, Minakshi. Alors donc, zot apel Arouven e Ariven. Donc, mo panse zot pe fer sa pou la selebrasion ki pou ena tre biento, e pou ena enn fet de Tamoul tre biento. Mo panse ki zot pe sant lor sa fet la. Donc, voilà, nou pou al ekout zot. Zot tre zenn, hein, tre zenn garson. Allez, on va écouter ça. Oh. Kamachi, Mina. கல்யாணம் பண்ணலாமா? கலியம்மா, ராஜாத்தி, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? காமாட்சி, மீனாட்சி, கல்யாணம் பண்ணலாமா? வள்ளியம்மா, ராஜாத்தி, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? ஆம்பள ரங்கமா, நீ என்ன சிங்கமா? மிசையா பாரமா, மகத்திலே. ஆப்பள மூக்கமா, அசகுல சோகமா, வா இந்த பாக்கமா, வேகமிலே. ஆம்பள ரங்கமா, நீ என்ன சிங்கமா? மிசையா பாரமா, மகத்திலே. ஆப்பள மூக்கமா, அசகுல சோகமா, வா இந்த பாக்கமா, வேகமிலே. காலேஜிலே அடி என்ன படிச்சு, ஆயாகே போச்சம்மா வயசினிலே. காணாதி போது முனே காகத்து பத்துக்கு. காமாட்சி, மீனாட்சி, கல்யாணம் பண்ணலாமா? வள்ளியம்மா, ராஜாத்தி, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? காமாட்சி, மீனாட்சி, கல்யாணம் பண்ணலாமா? வள்ளியம்மா, ராஜாத்தி, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? புடவைய காட்டுவே, குங்கும பொட்டுவே, மல்லிகை மொட்டுவே, அழகிருக்கு. கம்பள என்பதே, நாபுர மாதிரி, நாடே மாட்டிக்கோ, சுகம் இருக்கும். புடவைய காட்டுவே, குங்கும பொட்டுவே, மல்லிகை மொட்டுவே, அழகிருக்கும். பம்பள என்பதே, நாபுர மாதிரி, நாடே மாட்டிக்கோ, சுகம் இருக்கும். ஆடா குட்டி, நடப்பதே போல், ஆடாதே, அசையாதே, அடிமையிலே. நான் ஒரு ஆம்பள, நீ ஒரு பொம்பள. காமாட்சி, மீனாட்சி, கல்யாணம் பண்ணலாமா? வள்ளியம்மா, ராஜாத்தி, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? காமாட்சி, மீனாட்சி. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Christelle Ramsamy, du côté de l'île Maurice. Salut à toi, Christelle. Rajathi, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? தோசைய வெட்டுவேன், பிரியாணி தட்டுவேன், குக்கர் போடுதே கேட்டுக்குள்ள. பிஏ படிப்புல, கண்ட இடத்துல, வருஷமா நகரவிலே. தோசைய வெட்டுவேன், பிரியாணி தட்டுவேன், குக்கர் போடுதே கேட்டுக்குள்ள. பிஏ படிப்புல, கண்ட இடத்துல, வருஷமா நகரவிலே. நிதியும் இல்லே, கசுத்தும் இல்லே, எந்த உரப்பானியும் தெரியவில்லை. எலும்புட்டு சேதையிலே எக்ஸ்சேஞ்ச் பண்ணிக்கோ. காமாட்சி, மீனாட்சி, கல்யாணம் பண்ணலாமா? வள்ளியம்மா, ராஜாத்தி, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? காமாட்சி, மீனாட்சி, கல்யாணம் பண்ணலாமா? வள்ளியம்மா, ராஜாத்தி, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? பெசைய முத்தம்மா, அவசரமா ஒன்னு செடி சேல கட்டம்மா, பள்ளிக்கூடம் விட்ட பின்னே வீட்டுக்கு வாமா, பாடம் ஒன்னு சொல்லி தரேன் கேட்டுக்கலாமா? காமாட்சி, மீனாட்சி, கல்யாணம் பண்ணலாமா? வள்ளியம்மா, ராஜாத்தி, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? காமாட்சி, மீனாட்சி, கல்யாணம் பண்ணலாமா? வள்ளியம்மா, ராஜாத்தி, ராஜாங்கம் பண்ணலாமா? Et voilà, bien sûr, vous êtes à l'écoute de Séga Sans Frontières, ki la avek zot le vendredi soir. E la, biensir, zot bann ti sega, mo kone zot pe atann, zot bann ti sega, ena pa ankor rantre, ena ankor pe travay, ena ankor dan zot transpor, we, zot pe vini, sur Paris sirtou. E donk, vwala, dan bann anbouteyaz, et cetera, et cetera. Bann ki dan trin, zot serye, zot korek. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek la prosenn sanson, we, Misie Olivier Brique featuring Alain Ramanisum. Ekoute, sera Sega Bagoul. Ale, nou ale. Roule, roule, tou dimoun danse. Roule, roule, tou dimoun danse. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Sa li ti existe bien, bien lontan. Linstriman avek linstriman, batri avek perkision. Sa rasinn sega avek sa malgas ti bate. Pou dister zot lavi dan aswar ti bat tanbour. Bann zanset dan Lafrik, zot inn kre tanbour. Aster dan zil, sakenn ena so kiltir. Sakenn ena so kiltir. Dan nou kiltir zordi, sega nou lev li lao. Maloya La Réunion, kiltir rezional, nou kontan. Roule, roule, tou dimoun danse. Roule, roule, tou dimoun danse. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Ravann bate, Morisien danse. Ravann roule, tou dimoun danse. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Ena ti al dan larme, ena pran linstriman oksidantal. Lagitar, banjo, violon, wi, nou kontan sa. Wi, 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 nou kontan sa. Nou melanz kiltir avek so finn donn nou kouler. Zordi sega pe zwe melanze, melanze, melanze. An son tchambe, lapelasion ki nou ti pe zwe. Sa fer rapel letan ki zot ti evok bagole, ki zot ti evok bagole. Sa vibrasion dan zil depi lontan ti ena sa. Kan nou sante ti sante, lafors Bondie ki ti la, ki ti la, ki ti la. Roule, roule, tou dimoun danse. Roule, roule, tou dimoun danse. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Ravann bate, tou dimoun danse. Ravann roule, tou dimoun danse. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Dam, dam, baladi, bam, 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 bam. Dam, dam, baladi, bam, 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 bam. Dam, dam, baladi, bam, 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 bam. Dam, dam, baladi, bam, bam, di, bam, bam, bam. Dans sega bagole, bagole, bagole. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Nou dans sega bagole, bagole, bagole. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Ah, sa ti fam la, sa zoli ti fam, be toulezour li vey mwa pase. Li dir, ah, amenn li danse, e sa amenn li danse, la li mete met mwa dan enn trans, la li kone dife la pou leve. Li kontan kan mwa amenn ladans, apre lame lor so lahans. Vibrasion la met mwa dan enn trans, la li kone dife la pou leve. Li kontan mo siro madam, li kontan mo siro banann, li kontan mo siro. Ah, li napa le konpran. Li kontan mo siro banann, li kontan mo siro madam, li kontan mo siro. Wi, mem li pa le konpran. Ah, sa ti fam la, sa zoli ti fam, me toulezour me li gagn mwa pase. Dir mwa, ah, me li danse. Dir mwa, me li danse, la li met mwa mouve. Ah, sa ti fam la, sa zoli ti fam, me toulezour me li gagn mwa pase. Dir mwa, ah, me li danse. Dir mwa, me li danse, la li met mwa mouve. Ah, sa ti fam la, sa zoli ti fam, me toulezour me li gagn mwa pase. Dir mwa, ah, me li danse. Dir mwa, me li danse, la li met mwa mouve. Sega Mazo, lapousier leve, kas dan blanko Balencio. Sega Mazo, samem sega ki laflam boko. Ravann pe bate, triang, triang e lot kote. Kan Mazo ploye, li dir get sega tanbour. Sega Mazo, lapousier leve, kas dan blanko Balencio. Sega Mazo, samem sega ki laflam boko. Ravann pe bate, triang, triang e lot kote. Kan Mazo ploye, li dir get sega tanbour. Ah, samem nou sega Mazo. So lanbians pa parey ayer, gagn giti dan lekor. Ah, sa wale nou sega Mazo. To vini, to roule baba, ziska nou transpire. Ah, samem nou sega Mazo. So lanbians pa parey ayer, gagn giti dan lekor. Ah, sa wale nou sega Mazo. To vini, to roule baba, ziska nou transpire. Ah, samem nou sega Mazo. So lanbians pa parey ayer, gagn giti dan lekor. Ah, sa wale nou sega Mazo. To vini, to roule baba, ziska nou transpire. Djangoli si do bote, ti pe dwa sega yamboka, ti lipie pe pedal bisiklet. Alala, Mazo ki fer lafet. Tik tik e Django pe rantre, ali menn katou kas kole. Li tann kriye lot kote. Alala, sega laflam boko. Djangoli si do bote, ti pe dwa sega yamboka, ti lipie pe pedal bisiklet. Alala, fourmi gagn diabet. Tik tik e Django pe rantre, ali menn katou kas kole. Li tann kriye lot kote. Alala, sega laflam boko. Ah, samem nou sega Mazo. So lanbians pa parey ayer, gagn giti dan lekor. Ah, sa wale nou sega Mazo. To vini, to roule baba, ziska nou transpire. Ah, samem nou sega Mazo. So lanbians pa parey ayer, gagn giti dan lekor. Ah, sa wale nou sega Mazo. To vini, to roule baba, ziska nou transpire. Et voilà, bien sûr, Sega Mazor avek bouk la Ravann Koze. Et en même temps, nou fer enn salut, bienvenue à Jocelyne Cotte et Rosie Rabot. Ale, kase lirin se swar, nou ale. Sega Mazo pe monte, vinn takolo dan take. E vwala, biensir, mo espere ki zot pe gagn gidi avek lemision se swar atraver lezond de mauradio.com. Alor donk, vwala, zot konn tre bien, dan deziem parti, nou res ke kat sega pou zwe pou lapremier parti, e apre, lerla, tou direkteman, nou pou al dan zot bann ti sega a la demann ki zot finn demande pandan lasemenn, e zot konn tre bien ki zot bizin fer si zot anvi partisipe. Alor donk, se a zot de fer, de demande sa ki zot bizin fer, zot bizin, on va dire, avoy mwa zot de ti sega apartir de mintnan, ba, zedi swar, se le dernie moman ki mo kapav resevwar zot bann ti sega a zwe atraver lezond de mauradio.com pou lemision de Sega San Frontier. E anmemtan, tout lekip de Mau Radio e mwamem dir zot enn gro, gro mersi pou zot fidelite anver lemision e anver laradio. Epi osi, nou fer enn koukou, mo pa kone si mo fer enn koukou a Marie-Michel taler, me kanmem sa, mo fer enn koukou a Marie-Michel, pankor mo'nn oubliye. Me vwala kouma li la, mwa mo trouv li, mo dir enn ti koukou a zot tou ki la prezan atraver lezond de mauradio.com. E aster la, nou pou al ekout ankor enn fwa enn lot ti morso de Jason Founeau ki apel Warning Fatal. Vwala, se a vou, se parti. Be mwa tou dimoun dan landrwa kot mwa kontan koz serye. Mo kontan fer dimoun plezir, rann servis partou kote. Mwa ninport ki ler ou bizin mwa, mo reponn prezan. Mo programe tou dan lazwa, mo fer oubliye ou problem. Be mwa bon garson dan landrwa, mo bien kontan koz serye. Ena bann ti mami lor baz pe koumanse. Malgre mo pena move lintansion, mo ti pe apresie. Mamzel napa li dakor ki lezot pou al zwe dan so lakour. Enn wikenn li dir mwa li pou vini, li pou get mo rol. Me kouma posib ki sa bann zenn fi fer mo letour? Ler ariv lezour, mamzel debarke so pake linz ti dan so lame. Li dir mwa so DJ zot met total napa pou kwi. Ala li pe warning mwa, li pou kouyant mwa ek dilo bwi. Li pou mo lalam, ras mo lizie, sot mo likou. Ala li pe warning mwa, li pou kouyant mwa kouma ouri. Mamzel napa li dakor ki lezot ti pou fer mo letour. Ala li pe warning mwa, li pou kouyant mwa ek dilo bwi. Alon ale. Mo lalam, ras mo lizie, sot mo likou. Ala li pe warning mwa, li pou kouyant mwa kouma ouri. Mamzel napa li dakor ki lezot ti pou fer mo letour. Dimans ti pe bien pase, tou bann ki te finn deplwaye. Zip sega ti fini bikini, gro gro lagres ti pe defile. Provizion ti fini fer, dan fore ti lanvi kek ti vites. Tou boul fime nou napa manke, gro sega tipik ti pe roule. Wikenn la pe vini, li bizin vinn get mo rol. Me kouma posib ki sa bann zenn fi fer mo letour? Ler ariv lezour, mamzel debarke so pake linz ti dan so lame. Li dir mwa so DJ zot met total napa pou kwi. Lasware finn bien pase, mo'nn rant lakaz bien defonse. Mo linz pa finn tire, mo'nn set lego kot mo gagne. Mo pa ti kone ki bann lanfer ti pe atann mwa. Ziska dan profon somey, sa fam la dir li teroriz mwa. Ala li pe warning mwa, li pou kouyant mwa ek dilo bwi. Li pou koup mo lalam, ras mo lizie, sot mo likou. Ala li pe warning Biensir, atraver lezond de moradio.com, nou pe gete, nou pe ekoute plito lemision de, zot pe ekoute lemision de Sega Sans Frontières ki la avek zot tou le vandredi swar a 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 21h sur l'île Maurice. E la, enn mo leritaz, enn mo leritaz de Olivier Macabé. On y va tout de suite à travers lezond de moradio.com. Ala li la, bann zanfan, zot korek, zot serye, nou pez ti bouton ki zot dir, ala li la. E vwala, nou fer enn sali, bienveni a Priscilla Escartier. E vwala, di kote de YouTube, nou fer enn sali e bienveni a Aurélie Benoît, 9624. la, so tansion pe monte. E mwa, mo tansion pe bese. Alor, donk, vwala, zafer la serye kanmem. Enn fer palab, nou dir. Avek Andy Manan e Kevin Félicité, toulezour palab, palab par laba, palab par isi, e nou fer palab, nou ale. Anou ale. Ena ki kontan fer palab, kot to pase to tande. Ena palab dan lizinn, ena palab lor santie. Ena ki kontan fer palab, kot to pase to tande. Ena palab dan lizinn, mo tann dir palab partou kote. Palab anba laba, toulezour palab anba laba. Palab anba laba, sa met kafe palab lor twa. Palab anba laba, toulezour palab anba laba. Palab anba laba, sa met kafe palab lor twa. E la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Mo desann dan bis kot laboutik, la mo trouv bayo pe asize. Li pe rakonte seki finn pase dan so lakaz. Letan li rant lakaz, kote ki madam finn koude. Ler mo dimann li ki'nn arive, madam pe dir, palab lor twa. Palab anba laba, toulezour palab anba laba. Palab anba laba, sa met kafe palab lor twa. Palab anba laba, toulezour palab anba laba. Palab anba laba, sa met kafe palab lor twa. E la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Touletan to fam la diboute lor lakrwaze, li pe vey tou seki pe pase, pou dime li al rakonte. Kan to tann palab dan biro, kan to tann palab dan karo, kan to tann palab lor bato, lor dilo, ousi ena palab. Palab anba laba, toulezour palab anba laba. Palab anba laba, sa met kafe palab lor twa. Palab anba laba, toulezour palab anba laba. Palab anba laba, sa met kafe palab lor twa. E la la, e de, o la la la, e la la, e la. Anou ale. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Si le la la, e de, o la la la, e la la, e la. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com. Et la prochaine chanson, kouma mo fini sa, la, nou pou rant dan bann artis sega à la demande, bien sûr. Alors, donc, nou pou al tout de suite du côté de Curepipe. Kan nou koumanse, nou pou al dan Curepipe avan, parski mo tann dir bann la pe koumans gagn fre laba, liver pe rantre, zafer la pou serye. Alors, donc, voilà, nou bizin sof zot. Me avan nou fer sa, nou bizin, la prochaine chanson, mo pe dedie spesialman à Frances Drave. Salut à toi, Frances, si to la, to la quelque part, mo dedie la prochaine chanson à toi. Et aussi, mo dedie la prochaine chanson aussi à Nathalie Smulders. Donc, c'est le frère de Frances et c'est le tonton de Nathalie, ki zot pou ekoute avek enn ti sante ki apel Kat Kouler, langaz Ravann. Alors donc, interprété par Kurty Oclou, bien sûr, le frère de Frances Drave et aussi le tonton de Nathalie Smulders. Ah ah. Moris, mo zoli ti zil, mo paradi. Zame. Moris, mo zoli ti zil, mo paradi. Zame mo pou bliye twa. Mwa kot mo'nn grandi tout mo lavi. Zame mo pou bliye twa. Mwa mo kontan, mwa enn Morisien. Morisien. Partou kot mo pou ale, mo pou sarye twa. Mwa mo bien fier, mwa enn Morisien. Morisien. Avek so kat kouler. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, dan nou leker, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, dan nou leker, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Moris, mo zoli ti zil, nou paradi. Zame nou pa pou bliye. Nou kot nou grandi tout nou lavi. Zame nou pa pou bliye. Pou ena lamour, linite, boner, prosperite, lape lor later. Pou ena lamour, linite, boner, prosperite, lape lor later. Ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris. Ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris. Rouz, ble, zonn, ver, ah ah. Ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris. Rouz, ble, zonn, ver. Ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris. Rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Ah ah. Rouz, ble, zonn, ver, dan nou leker, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, wi, rouz, ble, zonn, ver, ah ah. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, me wi, rouz, ble, zonn, ver. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Cazella Parks Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mau Radio. Attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. mauradio.com, hein, voilà, mo de retour, e la, nou pou al toutswit dikote de Curepipe, la, nou pou al koumans zwe zot bann ti sega a la demann. Mo espere la Curepipienne, li la, li prezan. Donk, si la Curepipienne, li la, li prezan, li finn demann la première chanson. Anou vinn avek lavwa de Misie Christian Corentin, Mo Lavi. On y va tout de suite. C'est à toi, Rosie Rabot, et bienvenue à travers les ondes. Et voilà, nou dir bonswar Papa Créole, bonswar. Mo lavi napa si fasil, mo aksepte tou mo soufrans, makiye avek enn sourir. Me aswar avan mo dormi, latet pa gagn repoze, lespri kontign reflesi. Lavi pa fer mwa kado, mo aksepte tou mo soufrans, makiye avek enn sourir. Me aswar avan mo dormi, latet pa gagn repoze, lespri kontign reflesi. Boukou epre mo'nn pase dan mo lexistans. Mo kone enn zom bizin for dan so lavi. Si dime mo ankor respire, tanki mo dibout lor mo de lipie, mem latet la fatige, lalit bizin kontigne. Boukou epre mo'nn pase dan mo lexistans. Mo kone enn zom bizin for dan so lavi. Si dime mo ankor respire, tanki mo dibout lor mo de lipie, mem latet la fatige, lalit bizin kontigne. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. Mo kone napa tou letan ki mo pou viv lor later, profit sa ti letan la. Adversite ek mesanste, tousala mo'nn sirpase, pe inport ki pou arive. Wi, mo kone napa tou letan ki mo pou viv lor later, profit sa ti letan la. Adversite ek mesanste, tousala mo'nn sirpase, pe inport ki pou arive. Later sakenn ena so devwar pou li fer. Nou kone enn zour nou tou bizin kit later. Me avan ki nou pou ale, nou pe bizin grav nou destine, seki nou finn akonpli dan listwar nou lavi. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Abe sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. Et voilà, bien sûr, la première chanson demandée par Rosie Rabot dikote de Curepipe. Awa, e dir mwa, ankor pe gagn so laba, donk li ankor pe servi so vantilater. So vantilater. Alor donk, vwala. E nou fer enn koukou e bienveni a Jojo Lina. Sali a twa, Jojo Lina, Mimi Somey, donk, vwala. Epi osi, ena Milena. Alor, ena trwa dimoun dan enn sel la. Ena Jojo Lina, ena Mimi Somey, apre ena Milena. Bienveni a zot atraver lezond de mauradio.com. Fais un petit bisou à tes enfants. Alor donk, vwala, nou pou ale toutswit avek la deziem sanson ki finn propoz nou Rosie Rabot, avek Leritaz mo papa, avek lavwa de Lindsay Maccabé. On y va tout de suite sur l'album Sophie Ravanne, volume 1. Koz zot, koz zot, pase sega ki koze, koz zot, mo le gete. Papa dir mo garson, galoupe, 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 galoupe. Sa son tanbour pe tape, nou isi bizin kontigne. Sa lepok mo gran fami ti bate, enn nwit tanbour tape. Madam ti donn koudme, danse fer lanwit mate. Dan lavil kot mo reste, mo rode mo tanbour, mo tanbour. Eritie mo papa finn kite, mo tann li lao laba. Li lao, li laba. Li lao, li laba. Li lao, li laba, papa. Li lao, li laba. Li lao, li laba, mo pe tann li lao laba. Ena sega zwe ar lagitar. Ena sega zwe tabla ar sitar. Sega pa mata, sa son tanbour ki gayar. Mo seye, mo le seye. Mo seye, mo le seye. Mo seye, mo le seye, mo papa. Mo seye, mo le seye. Kan dimoun ti mote mwa, mo pa bliye so zistwar. Kan dimoun ti mote mwa, mo pa bliye so zistwar. Li lao, li laba. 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 Mo pe tann li lao laba. Li laba. Li lao, li laba. Li lao, li laba, papa. Li laba. Li lao, li laba, mo pe tann li lao laba. Mo papa dir mo garson, galoupe, galoupe, galoupe. Sa son tanbour pe tape, nou isi bizin kontigne. Sa lepok mo gran fami ti bate, enn nwit tanbour tape. Bann madam ti donn koudme, danse fer lanwit mate. Dan lavil kot mo reste, mo rode mo tanbour, mo tanbour. Eritie mo papa finn kite, mo tann li lao laba. Li lao, li laba. Li laba. Li lao, li laba. Li laba. Li lao, li laba, mo pe tann li lao laba. Ena sega zwe ar lagitar. Ena sega zwe tabla ar sitar. Mo sega pa mata, sa son tanbour ki gayar. Mo seye, mo le seye. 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 Kan dimoun ti mote mwa, mo pa bliye so zistwar. Kan dimoun ti mote mwa, mo pa bliye so zistwar. Kan dimoun ti mote mwa, mo pa bliye so zistwar. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons du côté de Curepipe de la part de Rosie Rabot qui nous dit ali merci. E ankor mersi d'avoir partisipe dan lemision. E kom touzour, e vwala, nou dir Jojo Lena, Jojo Lena inn partisipe enn sel fwa. E apre sa, li atrap so portab so lame, pa'nn kapav, kouma dir, pa'nn kapav pez sa bann ti bouton la pou avoy so lezot desante. Me se pa grav, petet li bizin met so lame dan delo so. Lerla li kapav kontigne avoy nou so bann de ti sega a partisipe dan lemision. Alor donk, vwala, donk, mintnan nou res dan Kerpip mem, ah wi, nou res dan Kerpip avek le propozision de Françoise. Alor, Françoise finn avoye. Alor, nou pez premie bouton, nou al chek li. Salut à toi, Françoise, et bienvenue à travers les ondes. Eski zot rapel sa? Wi, Françoise rapel li parski li finn avoye pou zwe li. Sa beze, mo pe ramase, mwa ki kone. Zour an zour, mo leker desire avek bann sirpriz. Dezespwar, fatig mo memwar, me mo touzour gard lespwar. Mo tiake, dan mo linz desire, mo ti enn piti rezete. Lot kote, zot pe koz mo koze. Pran mwa pou enn gran nwar, pran mwa pou enn vantar. Lot kote, zot pe koz mo koze. Pran mwa pou enn gran nwar, pran mwa pou enn vantar. Ayo, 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 fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, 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 fatige tande, les mo viv mo lavi. Ayo, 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 fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, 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 fatige tande, les mo viv mo lavi. Toulezour, mo leve gramatin, mo priye Bondie pou gagn lamour dan tou seki mo fer, ekler mo sime. Mo swete, me ki dan tousala, zot sinpatiz mwa. Mwa enn piti ki ne dan malsans, me mo destin ki koumsa. Pli ale, sa pe pli anpire. Bizin boukou kouraz, pran tousala, pli ale, sa pli deteryore. Bizin boukou kouraz, pran tousala, wi. Ayo, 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 fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, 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 fatige tande, les mo viv mo lavi. Ayo, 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 fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, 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 fatige tande, les mo viv mo lavi. Ayo, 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 fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, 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 fatige tande, les mo viv mo lavi. Ayo, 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 ayo. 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 Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, c'était la première chanson demandée par Françoise du côté de Curepipe. Alors donc, voilà, la kot zot ete dan lemond, mo espere zot pe apresie bann ti sega la touzour. E zot pe ekoute, e biensir, bann ki finn avoy mwa, zot bizin pran enn tipe pasians parski nou ena enn long lanwit. Enn long lanwit se swar, mes chers amis. Alors donc, voilà, epi Jojo Lena dir mwa ti okipe. Misie, to pa kone kan to pran nesans, de ki to pran nesans ziska to dernie zour, to pou okipe mem, pena zes sa. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek la deziem sanson de Françoise du kote de Curepipe avek Sans toi du Black House Crew. Yeah, baby. Black West, sa. Baby, n'explique pas, bébé. Bon, kon fe sa, sa, li pe raplese. This is pour toi, sa. Écoutez, sa pour toi. Premie fwa kan mo dout twa, beautiful girl. To ti pe klere kouma enn reyon soley ki pe kler mo leker dan mare nwar. Ki pe kler mo leker dan mare nwar. Finn ariv enn zour kan mo finn fer to konesans, e sa zour la, lasans finn prezant dan mo kote. Zame mo bliye twa, girl. Zame mo bliye twa, girl. Wo, wo. Wo, wo, wo. Premie fwa kan mo dout twa, beautiful girl. To ti pe klere kouma enn reyon soley ki pe kler mo leker dan mare nwar. Ki pe kler mo leker dan mare nwar. Finn ariv enn zour kan mo finn fer to konesans, e sa zour la, lasans finn prezant dan mo kote. Zame mo bliye twa, girl. Zame mo bliye twa, girl. Wo, wo. Wo, wo, wo. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Apel ma tire kot to best friend, to feeling, girl. San nou be tackle nou solitid imans, to dir mwa kan mo kares twa, to gagn bann frison dan twa. Gagn toultan mo pou lamem dan problem to lagete. Kan to ar mwa, mo santi mwa mariere, girl la. Kan to pa la, mo santi mwa dan lapenn. Ala mo la, mo pe balans mo lavwa. Res avek mwa, to lavi to lagete. Kan to ar mwa, mo santi mwa mariere, girl la. Kan to pa la, mo santi mwa dan lapenn. Ala mo la, mo pe balans mo lavwa. Res avek mwa, to lavi to lagete. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Yeah, yeah. Mesaz pase zis pou twa. Kiko de Flemen ki dir twa sa. Ekout, bebe. Ah, ah. Fon, fon, tou mo lamour, mari kater pou twa, bebe. Yeah. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Premie fwa kan mo dout twa, beautiful girl. To ti pe klere kouma enn reyon soley ki pe kler mo leker dan mare nwar. Ki pe kler mo leker dan mare nwar. Finn ariv enn zour kan mo finn fer to konesans. E sa zour la, lasans finn prezant dan mo kote. Zame mo bliye twa, girl. Zame mo bliye twa, girl. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Kan mo get twa, to kouma enn fer dan lanatir. To regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa, mo perdi lespwar. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Françoise du côté de Curepipe, ki nou dir li mersi, et encore merci de sa participation. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E vwala, biensir, mo la, zot la, nou tou la, e zot lamizik osi, li la. Alor la, nou al di kote de Rose-Hill, la, nou dir enn sali e bienveni a Patricia. Salut à toi, Patricia, mo swete finn instal twa tre bien. Alor donk, dan enn fason de dir, to bien tale pou to kapav ekout tou se bann ti sega ki to finn avoye. Donk, Françoise, nou, Patricia plito, eskiz-mwa. Patricia, nou pou ale toutswit avek la version originale de cette chanson, qui a été l'auteur-compositeur de cette chanson, Monsieur Laval Malakouti, avec Michel Lézis. Nou ale toutswit, Patricia, c'est à toi. Anou ale. Mo ariv isi azordi, mo pa pou fer komedi. Me Michel Lézis ava zize, si mo ena tor ou rezon. Mo prezant lakour azordi, lakoz diskision familial. Mama, papa bien sever, zot ape met mwa dan larou. Ena trwa ser dan lakaz la, mo tousel frer parmi zot. Nou toulekat anferme, napa plezir dan lavi. Napa pas mizer pou manze, me nou napa gagn mizer dan nanye. Seki nou le nou ape gagne, me prive kouma prizonie. Ena de trwa mwa finn pase, kouma mo pou rapel sa dan lide. Nou ti invite dan enn fet, sa ti fer nou mama ankoler. Mo fer dega lakoz sa, me mama papa ti ankoler. Zot finn met mwa lapolis, alor mo prezant lakour azordi. Olelelelele, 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 olelelelele. Lakour li la pou zize si mo inosan ou koupab. Mo ti ape lager liberte, ala mwa pe ral rakete. Nou tou kone laverite, sa li bien difisil a trouve. Me vini nou tou may ansam, ziska ki nou ava libere. Ala li la, Michel Lézis, tou seki mo ti ena pou mo dir. Si mo zafer vot oner, si mo ena tor ou rezon. Plizier bann ane mo prive, me mwa mo napa sagrin dan mo lavi. Me ziz mo zafer, napa per, si ena pou kondane mwa al koule. Ala li la, Michel Lézis, tou seki mo ti ena pou mo dir. Me ziz mo zafer vot oner, me si mo ena tor ou rezon. Plizier bann ane mo prive, me mwa mo napa sagrin dan mo lavi. Me ziz mo zafer, napa per, si ena pou kondane mwa al koule. Olelelelele, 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 olelelelele. Mo'nn ariv isi azordi, mo pa pou fer komedi. Me Michel Lézis ava zize, me si mo ena tor ou rezon. Mo prezant lakour azordi, lakoz diskision familial. Me mama, papa bien sever, zot ape met mwa dan larou. Ena trwa ser dan lakaz la, mo tousel frer parmi zot. Nou toulekat anferme, napa plezir dan lavi. Napa gagn mizer pou manze, me nou napa gagn mizer dan nanye. Seki nou le nou ape gagne, me prive kouma prizonie. Olelelelele, olelelelele, E vwala, bien sir, olola, elelele, li dir, atraver lezond moradio.com, mes chers amis. E vwala, bien sir, sete la premie sanson ki finn demande par, mem mo'nn bliye kisannla inn demann sa. E wi, bien sir, finn demande par Patricia, du kote de Rose-Hill. Alor, donk, e vwala, nou pou al zwe toutswit la deziem sanson de Patricia, ki avan mo zwe li, mo bizin dir li mersi, ankor mersi d'avoir partisip dan lemision. Kouma to la tou le vandredi swar, tou le samdi swar, tou le mardi swar. Alor, mo, si mo panse, si mo ti la merkredi, lindi, merkredi, zedi, vandredi, samdi, zot ti pou la mem. Me mersi, se sa, se zanti, se zanti de fidelite anver mwa mem, ben, personelman, anver laradio e, bien sir, le moradio.com e anver mes emision. Alor, donk, e vwala, nou pou al zwe toutswit la deziem sanson de Patricia, du kote de Rose-Hill, la Mo Lasante. Patricia, c'est à toi et encore merci. Quelle chanson, écoutez et appréciez. Seki ena bon lasante, pe fer sa et ladrog. Seki ena bon lasante, pe fer sa et lalkol. Seki pena bon lasante, dan lopital pe plore. Seki ena bon lasante, zot pe swisid zot lavi. Lao laba dan lopital, konbien zanfan pe plore? Konbien gran dimoun pe plore? Zot ape rod lasante. Lao laba dan lopital, konbien zanfan pe plore? Konbien gran dimoun pe plore? Zot ape rod lasante. Sa, li laverite, li laverite, sa li laverite. Anou ale. Sa, li laverite, li laverite, sa li laverite. Lao laba dan Bougainville, konbien zenn swiside? Pe lev lekor, pe zete, zot ena bon lasante. Lao laba dan lopital, konbien zanfan pe plore? Konbien gran dimoun pe plore? Zot ape rod lasante. Sa, li laverite, li laverite, sa li laverite. Anou ale. Sa, li laverite, li laverite, sa li laverite. Koze nou ale. Seki ena bon lasante, pe detrir sa et ladrog. Anou ale. Seki ena bon lasante, pe detrir sa et lalkol. Seki pena bon lasante, dan lopital pe plore. Seki ena bon lasante, zot pe swisid zot lavi. Lao laba dan lopital, konbien zanfan pe plore? Konbien gran dimoun pe plore? Zot ape rod lasante. Lao laba dan lopital, konbien zanfan pe plore? Konbien gran dimoun pe plore? Zot ape rod lasante. Sa, li laverite, li laverite, sa li laverite. Sa, li laverite, li laverite, sa li laverite. Ena dimoun seki ena larzan, zot pena bon lasante. Zot pe pey dokter larzan pou zot gagn bon lasante. Ena dimoun ki bien mizer, li ena bon lasante. Zot pa konn valer lasante. Sa li laverite. Sa li laverite. Li laverite. Sa li laverite. Sa li laverite. Li laverite. Sa li laverite. Waw! Ekout bien sa, nou la prezan, bann kretien dan konbinezon, sinon lapider ki pe lev lafayer, bann mouson ki la, non. Eh, nou frer, si pe ladrog, pe deter twa. Ekout mesaz. Ah, nou finn vini, eh, mem pe nou finn se pou tir twa ladan. Ekout sa. Wi. E vwala, biensir, sa li laverite. To ena lasante, to pa get to lasante. E biensir. Anfin, zot ekout sante la, zot konpran li tre bien. Alor donk, vwala, nou dir azot mersi det la, mersi det prezan. E la, nou bizin fer sa, nou bizin got to pay the bill. Yes. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Toultan mo la, toultan zot la, e lamizik la, li la. Alor donk, e mintnan, nou res an Rosil, nou pou fer enn koukou a Hélène, du kote de Rosil. Salut à toi, Hélène, zafer la serye, mo swete ki to finn pare a ekoute te sanson. Alor, nou pou ale la premie avek enn ti ravann pe bate. Nou ale koumsa. Balanse! Ravann la pe bate, mo mama triang finn sone, dan enn gran laronn nou pe amize. Koste nou danse, pa bizin ezite pou to roule. Alor non, la, seki mo bizin fer, eskiz mwa, mes chers amis, parski mo pou gagn problem avek set version. Donk, vwala, mo pou al zwe sa version la, koumsa, on y va. On va refaire ça pour Hélène. On y va. Et là, c'est mieux, hein. Balanse! Ravann la pe bate, mo mama triang finn sone, dan enn gran laronn nou pe amize. Koste nou danse, pa bizin ezite pou to roule, dan laflam la vini nou defoule. Ravann la pe bate, mo mama triang finn sone, dan enn gran laronn nou pe amize. Dife ki pe alime, donn plis sansasion pou danse. Avek sa lavwa nou pe mete. Kabane nou leve roule, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Kabane nou leve roule, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Alor nou'nn arive pou nou pran larelev, nou kontigne, anou fer sega la pli monte. Fode pa nou ezite pou roule nou lerin kan li pe zwe, nou ki tien pe bizin pa ignore. Pe tien bizin bouze, li pa ni difisil pou nou abitie, sa li dan nou disan nou pou kone. Ah, sa ni sa, ni sa sega, balans to lekor, bouse vire, bate lame, ansam nou kriye. Eh, eh, kabane nou leve roule, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, eh, eh, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Kabane nou leve roule, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, eh, eh, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Sega! Kone nou destin finn swazir pou zot dir nou amize. Vinn ar mwa dan laronn laba, nou profit nou letan. Oh, vinn avek mwa mo baba, nou profit nou letan. We, kabane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou finn tape. Ah, kabane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. We, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, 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 kabane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, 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 kabane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Ah, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, kabane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Hélène du côté de Rose-Hill à l'île Maurice, ki mo dir li mersi d'avoir participé dans l'émission e mo espere ki li pou kontigne avoy so bann ti sega zwe dan set emision. Alor donk, voilà, mo panse ki, atann la, mo get enn kou ki la, eski mo pe fer erer la, ouswa mwa enn erer? Mo krwar mo ne an erer la, non? Alor donk, voilà, nou finn zwe sa, la première chanson, e la nou pou al zwe so deziem sante. We, nou pa ankor zwe so deziem sante. Alor, parfwa, arive mo bliye zwe deziem sante, tou, hein. Alor donk, so deziem sante, Dans sa pou mwa, Dans sa pou mwa. Alor donk, avan mo zwe sa, mo bizin fer enn salut et bienvenue à Joanne ki res Sopdio. Salut à toi, à Joanne, et aussi un salut et bienvenue à Roberto. Ah, mo bizin dir li koumsa, kan nou dir Roberto, nou bizin dir li Roberto. Roberto Dusulanga. Bienvenue à zot à travers les ondes de moradio.com. Alor donk, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou zwe la deuxième chanson de Hélène du côté de Rose-Hill. Et encore merci à toi, Hélène, d'avoir participé dans l'émission. Nou pe asize pe konpoze enn ti sante pou fer nou danse. Ena trap plim dan lame pou exprim tou seki li pe panse. Kan radio zwe sante souvenir, sa fer nou plezir, nou ekoute. Mo mama so santer prefere, my gran ti frer Elvis Presley. Ek enn linstriman bien akorde, boukou mesaz pase. Se par enn sante, mo mama papa finn donn mwa mo nom, Lorraine Sega, kole sere, so lamour e finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi napa ti pou ena mwa. Lorraine Sega, kole sere, so lamour e finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi napa ti pou ena mwa. Sega, sega. Sega, sega. Mo granper avan frekante, napa ti gagn drwa koz lor sime. Kouma pou zwenn pou koz koze, enn ti sante fer mesaz pase. Ena sante koz lor lamour, profite pou donn enn ti bizou. Nou finn trouv sante so valer, bizin protez li, nou lev li anler. Ek enn linstriman bien akorde, boukou mesaz pase. pa ti pou ena mwa. Lawrence Sega, bwi li sere, so lamour finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi la pa ti pou ena mwa. Sega, sega. Oh, oh la le, oh la le, so lamour finn resi marye. Sega, sega. Oh, lo, la, lo. Lo, la, lo. Sega, sega. Sega, sega. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Hélène du côté de Rose-Hill. Encore une fois, mo dir li mersi. Et en même temps, nou fer enn coucou et bienvenue à Patrick Tielemans. Salut à toi, Patrick, et bienvenue à travers le www.mauradio.com. Et là, nou pou al les propositions en deux. Comment il s'appelle encore, ce monsieur ? Jean-Philippe, du côté de Pointe-aux-Sables. Salut à toi, Jean-Philippe. Mo swete finn instal twa tre bien. E nou pou koumanse, kouma dir, sa la, ti pe dir koumsa, sega, sega. Ouais, nou lerwa, ala, nou pou al zwe Larenn Sega. Et voilà, c'est parti, Jean-Philippe, c'est à toi avec la voix, je crois, en deux, kouma li apele ? Mo bliye so nom. Daniela Ressidu, voilà. Depi mo zanfan mo ekoute lamizik dan radio ki ti pe zwe. Mwa si se lo mo ti pran mo bouze, vibrasion lamizik dan mo lekor. Mo ti rob dantel fini pare, wi, mo ti soulie nwar finn brose. Mo papa pa mem anba laba, Eh wi, bien sir, zot ave li, Larenn Sega. Donk, vwala, mo gran mersi Bondie, Larenn Sega finn gagn larenn, sa larenn inn gagn sega, pa kone. Me kanmem sa, me bien, nou pou kontigne avek sa deziem sanson. Alor donk, avan mo kontigne, mo bizin fer enn lakey a Margaret René ki fek vinn zwenn nou atraver lezond. Bonsoir à toi, Margaret, et bienvenue à travers le www.mauradio.com. Et là, nou pou al zwe la reprise d'une chanson de ce monsieur qu'on connaît très bien, il s'appelle Roland Fatim. Alor donk, ena enn sante ki apel To larm pou koule. Alor, To larm pou koule. Alor donk, vwala, set sanson finn repran par Karozin. Alor donk, avan le dese de Karozin, li ti pran set sanson. Me malerezman, ki li finn sanz le nom, li'nn sanze Mo pe ale, li'nn apel li Mo pe ale. Alor donk, mo pa kone ki fer, me vwala. E an mem tan, nou fer enn koukou e bienveni a Ricardo Lambin. Salut à toi, Ricardo. Ricardo, bienvenue à travers les ondes. Et donc, voilà. Alors, les nou zwe la deuxième chanson de monsieur Jean-Philippe du côté de Pointe-aux-Sables, Karozin, avec la chanson de Roland Fatim, ki li finn sanz nom. Li'nn apel li Mo pe ale, mais le titre exact, c'est bien sûr To larm pou koule. E an mem tan, nou fer osi enn koukou e bienveni a Rilana. Rilana, bienvenue à toi. On y va. Kot to pou tann mwa, to larm bizin koule. Wi mem. Kot to pou ete, to bizin pans mwa toultan. Ay, ay, ay. Mem dan katalog, to pou al rode pena. Mem mo santiyon pou to konsole pena. Wi, mo ale, mo ale baba. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, mo ale pou touzour. Get kouma lontan, kouma nou ti kontan. Wi, sorti to fer ma toune dan mwa. Zame mo pa ti panse ki to pou fer tret ar mwa. To finn kas mo leker, mo pa pou dakor ar twa. Ay, ay, ay. Get kouma lontan, nou lamour ti sinser. Wi, sorti to fer ma toune dan mwa. Zame mo pa ti panse ki to pou fer tret ar mwa. Toulong to lavi to pou regrete. Wi, mo ale, mo ale baba. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Pli zoli ki mwa, me to pou zwenn ankor. Parey kouma mwa, napena segon gate. Mem dan katalog, to pou al rode pena. Ay, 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 ay. Mem mo santiyon pou to konsole pena. Al realize ki to finn fer ar mwa. Ay, ay, ay. Zame mo pa ti panse ki to pou koumsa zordi. Komie gran promes to'nn promet mwa gate. Toultan to ti dir mwa to pa pou ale. Pli zoli ki mwa, me to pou zwenn ankor. Parey kouma mwa, napena segon gate. Mem dan katalog, to pou al rode pena. Mem mo santiyon pou to konsole pena. Al realize ki to finn fer ar mwa. Zame mo pa ti panse ki to pou koumsa zordi. Komie gran promes to'nn promet mwa gate. Toultan to ti dir mwa to pa pou ale. Wi, mo ale, mo ale baba. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, mo ale pou touzour. Wi, mo ale, mo ale baba. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale seri. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. baba. Anou ale, baba. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, mo ale lavi. Wi, mo ale, mo ale seri. Wi, mo ale, mo ale lavi. Wi, mo ale, mo ale baba. Wi, nou ale, mo ale gate. Wi, nou ale, mo ale lavi. Et voilà, bien sûr, c'était la deuxième chanson demandée par Hélène, ki mo dir li mersi ankor d'avoir participé dans l'émission. Et la kot zot ete dan lemond, mes chers amis, si zot finn branse lor www.mauradio.com, savedir zot finn asiz lor enn bon brans. Li pa pou kase, li pa pou nanye, li pou donn zot ke lazwa de la mizik morisienn. Alor donk, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou fer enn ti koukou di kote de, kot sa nou pou ale, nou pou ale di kote de Kanada. Alor, Kanada lé la ce soir, à la personne de Sandrine et sans oublier Monsieur Lebon, Monsieur Denis Lebon et Sandrine, zot finn avoy mwa zot de ti sega. Alor donk, la première, c'est Résizer, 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 Résizer Cabos. La chanson ki finn repran par Zoulou, bien sûr, à laquelle zot konn tre bien. L'auteur-compositeur de cette chanson est mademoiselle Nuela Alas, du côté de Agalega, voilà. Alor donk, voilà, les nou al ekout sa pou, les nou fer Sandrine avek Denis apresie sa. Alor, Résizer Cabos, nou ale toutswit avek lavwa de Zoulou. Kabos koze, badinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote ale avion la. Kabos koze, badinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote ale avion la. Kote ale, kote ale avion la, ki kote ale? Samem avion ki apel fer letour andeor. Kote ale, kote ale avion la, kote ale? Samem avion ki apel fer letour andeor. Kabos koze, badinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote ale avion la. Kabos koze, badinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote ale avion la. Kote ale, kote ale avion la, kote ale? Samem avion ki apel fer letour andeor. Kote ale, kote ale avion la, kote ale? Samem avion ki apel fer letour Raphaël. Ta, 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 ta. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin, napa baby bonn dan lamor. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin, napa baby bonn dan lamor. Si mo pa sa, si mo pa sa, to reziste, si mo pa sa, si mo pa mor, mo pa retourne enn se zour. Si mo pa sa, si mo pa sa, to reziste, si mo pa sa, si mo pa mor, mo pa retourne enn se zour. Ti lelele, ti lele, oh la lile, ah la la ya, eh. Oh, ti le, oh, ti le, la, le, la, wa. Ti lelele, ti lele, oh la lile, ah la la ya, eh. Oh, ti le, oh, ti le, la, le, la, wa. Ti lelele, ti lele, oh la lile, ah la la ya, eh. Oh, ti le, oh, ti le, la, le, la, wa. Ti lelele, ti lele, oh la lile, ah la la ya, eh. Oh, ti le, oh, ti le, la, le, la, wa. Wa, wa. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin, napa baby bonn dan lamor. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin, napa baby bonn dan lamor. Ki kote i ale? Ale, avion la. Et voilà, bien sûr, à travers les ondes de moradio.com, mes chers amis, mo la, zot la, nou tou la. E zot lamizik osi, li la. Et c'était la première chanson demandée par Sandrine et Denis du côté de Canada. Et là, nou pas de ce deuxième chanté. Et ce deuxième chanté aussi, c'est une reprise. Ah oui, c'est une reprise. So ser ti sant li, apre li la, après le décès de sa sœur, li finn repran la chanson, li finn resant li. La chanson s'appelle La Rivière Tanier. Et cette fois-ci, bon, là, interprétée par la sœur de Rosemary Nelson, hein, parski Sandrine Denis finn demann mwa zwe la version de Micheline Virahsawmy, ki zot konn tre bien, c'est la grande sœur de Rosemary Nelson. On va écouter ça tout de suite, La Rivière Tanier, Denis et Sandrine, Sandrine et Denis. Alors, merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission. Mo pase Larivier Tanier, mo zwenn enn vie granmama, mo dir li ki li fer la, li dir mwa, mo lapes kabo piti. Li dir mwa, asize mo piti, ki fer to mama finn kit so pei? Kouma to pe debriye? Mo dir li sa ek mo douler, mo pe tal lamer pou mo gagn lavi. Pourtan mo finn vann mo bato pou gagn bon ledikasion dan lavenir. Sa pa servi nanye, parski aster ou kouler ou nom ki divan. Kantmem mwa zet mwa dan lamer, kantmem mwa zet mwa dan lasenn miel, papa, se pa pou anbal mwa. Mo bizin zwenn ledebout mo pei. Larivier Tanier, Larivier, Larivier Tanier. mama, mo dir li ki li fer la, li dir mwa, mo lapes kabo mo piti. Li dir mwa, asize mo piti, kifer to mama finn kit so pei? Kouma to pe debrouye? Mo dir li sa ek mo douler, mo pe al lamer pou mo gagn lavi. Pourtan mo finn vann mo bato pou gagn bon ledikasion dan lavenir. Sa pa servi nanye, parski aster ou kouler ou nom ki divan. Kanmem ou a zet mwa dan lamer, kanmem ou a zet mwa dan lazangle. Papa, se pa pou anval mwa, mo bizin zwenn le de bout mo pei. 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 Larivier, Larivier Tanie, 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 Larivier. Et voilà, bien sûr, la version de Micheline Virahsawmy, La Rivière Tanie, la chanson de sa sœur Rosemée Nelson, bien sûr. Alors donc, et voilà, eski zot kone, la, zot ekrir li lor chat, si zot kone kot Larivier Tanie ete, a Lil Moris. A Lil Moris, kot sa vreman Larivier Tanie est située. Alors, si zot kone, ekrir li sur le chat, voilà. Sur le www.mauradio.com. Ah là là. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mawradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, au Canada, nou res au Canada, et cette fois-ci, nou pou fer enn salut à Christophe Léon. Salut à toi, Christophe. Nou swet vinn instal twa tre bien atraver lezonn de mauradio.com. Alors donc, la première chanson, nou ti pe sant enn sante ki apel Larivier Tanie. Mo demann zot si zot kone kot sa ete, e kot sa ete a Lil Moris, kot sa sitie, e Larivier Tanie. Alors donc, si zot kone, ekrir li sur le chat, bien sûr. Alors donc, et en même temps, nou pe al zwe enn sante de group Latanier de la part de Christophe Léon. Alors donc, group Christophe Léon, group Latanier avec Nou Kalou, Nou Kalou. Nou ale tout de suite, Christophe, c'est à toi. Degaze galoupe dan mo fami, degaze galoupe mo dada o. Rexat so papa finn ale, li na pankor retourne. Degaze galoupe dan mo fami, degaze galoupe mo dada o. Rexat so papa finn ale, li na pankor retourne. Tou dimoun finn zwenn bor lamer, zot pe pran traka papa Rexat. Rexat so papa dan landrwa, ti enn konseye pou kartie. Dimoun finn zwenn bor lamer, zot pe pran traka papa Rexat. Rexat so papa dan landrwa, ti enn konseye pou kartie. Pa bizin bay sona, napa trakase, tou roulan. Pa bizin sagrin, nou lazwa li pou retourne. Pa bizin plore, bay sona, napa trakase, tou roulan. Pa bizin sagrin, nou lazwa li pou retourne. Lev zot latet, zot gete, get laba dan lorizon. Enn ti pwin blan pe bouze, mo krwar nou kalou pe rantre. Lev zot latet, zot gete, get laba dan lorizon. Enn ti pwin blan pe bouze, mo krwar nou kalou pe rantre. Ki finn ariv ou, donn nou kalou, dir nou ki finn arive. Larou la ti tro for, mo pa ti panse si nou pou zwenn. Ki finn ariv ou, donn nou kalou, dir nou ki finn arive. Larou la ti tro for, mo pa ti panse si nou pou zwenn. Amenn inpe dibwa dado, rod morso brousay, tou roulan. Trap zalimet do mame, nou fet retour nou kalou. Amenn inpe dibwa dado, rod morso brousay, tou roulan. Trap zalimet do mame, nou fet retour nou kalou. Met dibwa la dan dife, pou elev nou saler dan lanbwaz, pou yer bay sona retourne, pou dimoun kontan dan lanbwaz. Lev lame set fwa lao, mesaz so papa finn fini. Lev lame set fwa lao, konseye lanbwaz finn fini. Pou elev nou saler dan lanbwaz. Tou dimoun kontan dan lanbwaz. Mesaz so papa finn fini. Nou konseye lanbwaz finn fini. Et voilà, bien sûr, c'était Nou Kalou du groupe Latanier, demandé par Christophe Léon. C'est son premier santé de ce soir. Et là, en même temps, on retrouve à travers le chat. Donc, salut à toi, Christophe. Bienvenue à travers le www.mauradio.com. Et puis aussi, nou fer enn salut à Patrick Navigateur ki fek zwenn nou. Alors donc, salut à toi, Patrick, et bienvenue à travers le zone. Et la deuxième chanson de Christophe, Christophe inn dir mwa, li finn anvi ekout la version de Marlène Ravaton, Ti Pierre, Ti Paul, pourquoi pas. Alors donc, c'est pas la version originale, c'est la version qui se trouve sur l'album Hommage à Ti Frère. Donc, voici cette version originale, li trouv lor enn 78 tour, si mo pa tronpe. Donc, si mo pa tronpe, non, pa pou tronpe, parski mo pa enn loto. Alors donc, voilà, nou al ekout la version de l'album Hommage à Ti Frère, Ti Pierre, Ti Paul. Un salut aussi, bienvenue à Tilamok, Brett Mouroum, Monsieur Michel Kounsami parmi nous, on y va. Letan mo tou ti Pier, letan mo tou ti Pier, dimal dan mo leker, enn lot mo ti kontan, nepli kone pourtan. Avan mo deside, avan mo deside, napa tro galoupe, esper ti fier mo rezete. Ti Pol enn bon garson, Ti Pol enn bon garson, fer mo leker kontan. Mo dir Ti Pol koumsa, mo pou marye ar twa. Se zour finn arive, se zour finn arive, enn gran lafet done. Tou dimoun finn amize, bien, bien bwar, bien danse. Mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, lekel zot de mo pli kontan. Avan mo deside, avan mo deside, napa tro galoupe, esper enn ti moman, mo pou fer zot kontan. Mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, lekel zot de mo pli kontan. Letan mo al laboutik, letan mo al laboutik, mo tou Ti Pier sorti, ki apre tro balote, Ti Pier mo rezete. Mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, lekel zot de mo pli kontan. Ti Pol enn bon garson, fer mo leker kontan. Mo dir Ti Pol koumsa, mo pou marye ar twa. Mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, lekel zot de mo pli kontan. Se zour finn arive, se zour finn arive, enn gran lafet done. Tou dimoun finn amize, bien, bien bwar, bien danse. Mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, mo napa kone de zennzan, lekel zot de mo pli kontan. Ti lele, la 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 le, la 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 le, la la le, la le, la la. Voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, mes chers amis, c'était Ti Pier, Ti Pol. Ouais, c'était les chansons demandées par Christophe Léon. Alors donc, et voilà, parce que le navigateur dit, là, vers la Rivière-Noire, c'est la côte de Saint-Marin, je crois. Si je dis pas de bêtises, mo kapav dir, non, c'est pas ça, je peux dire des bêtises, oui. Mais après, la, mo gagn Kolo Benoît ki finn dir la Rivière Tanière commence depuis Peterborough et li fini à Port-Louis, exactement. Li fer larout de Pamplemousses, li fer larout, li fer Triolet, li desann, li fer lari Barbeau, li ale mem, li ale ziska li trouv lamer. Voilà. La Rivière Tanière, e se trouv la, li pas larout de Pamplemousses, bien sûr, sa pon larout de Pamplemousses la. Alors donc après, zis apre sa, pena, atansion mwa, parski kote ena bann ti touy lisien, lontan bann apel sa touy lisien, zot kone, ena enn pon la. Me pa sa pon la, hein, sa pon la, non. Apre sa pon la, la kot ti ena, kouma apel sa? Ena Sobe Topo la, Sobe Topo. Mo pa kone si zot konn Sobe Topo. Epi osi, mo pa kone si zot konn la patisri Gerbe d'Or. Alors donc, voilà, si zot konn sa. Zis apre sa, ena enn pon ki desann la, li ale, li ale mem, li ale ziska larout Nicolet. E li kontigne mem, li ale, se sa, la Rivière Tanière. Alors donc, bravo à Benoît, monsieur Kolo Benoît, ouais. Mo panse, enn ti Porlwizien kouma mwa. Mo ti abitie al zwe soz laba. Al zwe kan dan kanal, dan ti kontan al zwe, kouma sa? Ti patron Sobe fer bato la, fer lekours. Mo pa kone si zot rapel sa, me nou ti abitie al zwe laba. Alor donk, sur le www.mauradio.com, e mintnan nou pou al du kote de Moka. Nou pou al dir enn salut et bienvenue à Désiré Pointu ki vinn avoy mwa so de ti sega. Alor donk, li dir mwa dans kouma mo le. Me normal, mo pou dans kouma mo le. Pas de problème. Alors donc, c'est à toi, c'est ta première chanson qui nous vient de Julien Verlope. Dans kouma to le. Ale, nou rekoumans sa parski la, mo'nn bliye, mo bizin fer enn salut et bienvenue à Ruben Even Andy. Ruben Even Andy, salut à toi et bienvenue à travers mauradio.com. Alor, dans kouma to le, nou ale, ki to dir? Ale, nou refer li. Nou refer li, tranble pa per, mouye napa tranpe. Ala li la. Si li zwe, an. Ale dans kouma to le, ale roul kouma to le, pourvi ki to dan ladans. Ale al anba, anba, ale roul to lerin la, pourvi ki to dan ladans. Anba. Sa fason ki to abiye, lamanier ki to makiye, sa met mwa dan enn trans. Avek twa kan to pe rantre, sa lamos to ti avoye, zafer la li ti intans. Oh, ah, zoli ti Anita. Lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to bouze, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Pa bizin ki ou inkiete, les mo dir ou enn verite, wi, wi, mo zoli ti fam. Avek ou zoli bote, ranpli an sanswalite, konple ar ou laparans. Si ou vinn dan mo kote, si ou anvi ki nou toulede, aster la donn mwa enn sans. Parski mwa kan mo pou ar twa, mo ser twa dan mo lebra, toulede nou pou dan kadans. Vinn ar mwa. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason fason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Koze non ale. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. E vwala, bien sir, nou fer enn sali e bienveni a Souli, Souliman, Sullivan Abdul, e osi enn sali a, mo krwar mo'nn trouv Lindsay Kirin kelkepar. Ah, donk, si mo pa'nn trouv li, pa fer nanye, fer enn sali a twa, Lindsay Kirin. Ah, bienveni atraver lezond. Alor, donk, vwala, seki nou bizin fer mintnan, nou fer enn deziem sante ki li finn avoye, donk, sur lemision, pou sa deziem sanson. E se bien sir Misie Boy Zeni avek enn ti tanperatir serye, chouchou. On y va tout de suite. Voilà, Désiré Pointu, merci, encore merci de ta participation. Nou ale, tanperatir. Ale, diboute, danse. Sa kouye ti lerin sounouk. Ale dekole anler, tou lemonn, ale dekole anler. Ale asiz par ter, tou lemonn, ale asiz par ter. Anou ale. Dekole anler, tou lemonn, ale dekole anler. Asiz par ter, tou lemonn, ale asiz par ter. Tout le monde à gauche. Tout le monde à droite. Tout le monde à gauche. Tout le monde à droite. Ale dekole anler, tou lemonn, ale dekole anler. Ale asiz par ter, tou lemonn, ale asiz par ter. Quality. Ram bada bam, ram bada bam, ram bada bam. Ram bada bam, ram bada bam, ram bada bam. Ale met ali sa, li bann madam, met ali sa, li. Ale dekal twa bann manze, bann gal, pa per sa bann fam. Ale met ali sa, li bann madam, met ali sa, li. Ale dekal twa bann manze, bann gal, pa per sa bann fam. Enn bann fam ke si fer la pe fer designa, se tema orizinal pou bann fenomenal. Tou ler la deroule pou ma toupi. Anba, anba, piti pa per li, mo rant dan la vibe la, si konn mwa. Mo vini, pa vini, la li dir mwa vini, zot tou anvi kone kosa mo pou vini. Dekal mwa, se ka ma donn li. Bagay pran ka la mo say twa, si bebe pa mod mwa, ma bal twa. Met ali madam. Met ali misie. Hey, me ki zot anvi laba, me? Hey, ki sa, sa, sa? Hey, zigilou la. Hey, hey, tann sa, mete, mete ali, tann sa, ale pa per ali, tann sa, mete zigil, tann sa, ale roul anba, tann sa, mete, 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 mete sa, mete, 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 sa, ale dekole anler, tou lemonn, ale dekole anler. Ale asiz par ter, tou lemonn, ale asiz par ter. Ale dekole anler, tou lemonn, ale dekole anler. Ale asiz par ter, tou lemonn, ale asiz par ter. Tout le monde à gauche. Ale met ali sa, bann madam, met ali sa. Ale dekal twa bann manze, bann gal, pa per sa bann fam. Ale met ali sa, bann madam, met ali sa. Ale dekal twa bann manze, bann gal, pa per sa bann fam. Tout le monde à gauche. Tout le monde à droite. Mo la bien sir tou dimoun dan gos, tou dimoun dan drwat. Mo res dan milie. Ala, la, gete ki zot pou fer. Ah oui, il est là. Salut à toi, Lindsay, ça fait plaisir. Alor, donk, vwala, nou pou kontigne mintnan. Nou pou al dan the USA, dan the USA an Amerik. Mo krwar li dan, kot sa li ete, dan Louis, non, non, li dan, mo bliye. Kelkepar, Los Angeles, Florida, I don't know, but he's in the USA. Li dan Lamerik, il s'appelle Krishna. Salut à toi, Krishna. Krishna inn avoy mwa so de ti sega, bon, le mem chanteur ce soir. Alor donk, le mem chanteur ce soir, seki nou bizin fer, nou pez le ti bouton pou la premie fwa, pou Krishna, avek enn ti Raphaël Claudio Vira Ragou. On y va tout de suite. Raphaël, ala Raphaël, ale. Raphaël, ala Raphaël ale. Raphaël ale, me limem ti bat Manielo. Raphaël, ala Raphaël ale. Raphaël ale, me limem ti bat Manielo. A Larivier Nwar laba, si ti ena labous, ti dakole. Akouma Maniel gagn bate, a kout boutey divin lor latet. A Larivier Nwar laba, si ti ena labous, ti dakole. Akouma Maniel gagn bate, a kout boutey divin lor latet. Raphaël, ala Raphaël ale. Raphaël ale, me limem ti bat Manielo. Raphaël, ala Raphaël ale. Raphaël ale, me limem ti bat Manielo. A Larivier Nwar laba, si ti ena labous, ti dakole. Akouma Maniel gagn bate, a kout boutey divin lor latet. A Larivier Nwar laba, si ti ena labous, ti dakole. Akouma Maniel gagn bate, a kout boutey divin lor latet. Raphaël, ala Raphaël ale. Raphaël ale, me limem ti bat Manielo. Raphaël, ala Raphaël ale. Raphaël ale, me limem ti bat Manielo. Tou saki donn twa, to pa manze, me wi, tou saki donn twa, to pa manze. Tou saki donn twa, to pa manze, dilo get twa dormi, li plore. Tou saki donn twa, to pa manze, me wi, tou saki donn twa, to pa manze. Tou saki donn twa, to pa manze, dilo get twa dormi, li plore. Raphaël, ala Raphaël ale. Raphaël ale, me limem ti bat Manielo. Raphaël, ala Raphaël ale. Raphaël ale, me limem ti bat Manielo. E vwala, misie Raphaël, li met ti bat Manielo. Bon, zot kone ki'nn arive la, mo'nn fer enn erer, mo ti bizin zwe lot sante la avan sannla la. Koumsa, zot kapav konpran la, zot kapav konpran zistwar la, kouma roule, me pa fer nanye, me kanmem sa, li finn demande, mwa ki, anfin, li finn demann de sante, mo zwe li dan pozision ki arive, kwa, sa ariv. Oh non, me se pa grav, parski la nou pou al zwe so deziem sante ki li finn demande, me avan mo zwe sa, mo bizin dir Krishna mersi, e ankor mersi d'avoir participé dans l'émission. Alor donk, mo espere ki sa inn fer twa plezir a ekout Raphaël de Claudio Virarago, e la nou pou al ekout Maniel Soulor de Claudio Virarago. Et voilà, c'est parti, c'est à toi, Krishna. Mo, si mo pa tronpe, hein, si mo pa tronpe, non, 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 non. Se lavan-dernie. Se so avan-dernie 45 tour. Wi, Maniel Soulor, se so avan-dernie 45 tour, parski zis apre sa, lerla li fer Bayabou. Lerla Bayabou, faz 1, apre faz B, sete Chérie je t'aime. Apre, lerla, Bayabou ki ti fer lor so 45 tour la. Li ti bann, li ti bann dan Lil Moris pou enn rezon, zot konn tre bien. Li ti bann dan Lil Moris. Vwala. Alor donk, se Manuel Soulard e sete so avan dernie 45 tour. Ale, nou al ekout li. Ann dir lagi lor pon, galoupe la mal gete. An arivan sir lelie, mo tann dir Manuel blese. Anou ale. Tann dir lagi lor pon, galoupe la mal gete. An arivan sir lelie, mo tann dir Manuel blese. Tann dir lagi lor pon, galoupe la mal gete. An arivan sir lelie, mo tann dir Manuel blese. Zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, a kout boutey divin lor so latet. Zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, a kout boutey divin lor so latet. Manuel li rant dan sega, so boutey divin dan so bous. Parol Manuel li koze, pa galan de fam ki kriye. Manuel li rant dan sega, so boutey divin dan so bous. Parol Manuel li koze, pa galan de fam ki rantre. Zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, a kout boutey divin lor so latet. Zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, a kout boutey divin lor so latet. Alala, Manuel. Dolores dan lebra Ton Delo, li vini dan lor Manuel. Tir so sapo li salie, me pou fer Dolores li gile. Dolores dan lebra Ton Delo, li vini dan lor Manuel. Tir so sapo li salie, me pou fer Dolores li gile. Alala, e twa, kote li? Zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, a kout boutey divin lor so latet. Ti poli. Kote, aba. Zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, zot trap Manuel, zot bate, a kout boutey divin lor so latet. Kote li dir, alala, aba, e twa, ase, papa Teli, e twa, kote la, aba. gade. Ti poli. Zot trap manie zot bate, zot trap manie zot bate, zot trap manie zot bate, a kout boutey divan lor so latet. Zot trap manie zot bate, zot trap manie zot bate, zot trap manie zot bate, a kout boutey divan lor so latet. Kote li dir, apre. Zot trap manie zot bate, zot E vwala, bien sir, zot trap manie zot bate. E mintnan, manie linn kit Lil Moris, manie linn al res dan Dallas, an Amerik. Donk, vwala. Li res akote. Li res vizavi avek Krishnam ankor, Dallas, an Amerik. E mintnan, nou al ver la Bourgogne, an Frans. Nou al dir enn sali, bonswar e bienveni a Joanne Curin Soubdio. Salut à toi, Joanne. Mo espere ki kouma mo pou dir twa, mo espere ki to finn instal twa tre bien, to volim monte a fon. Alor donk, vwala, e nou pou al zwe de ti sante. E la première ki nou vien du group Zilla, ki apel Lavi a de. Alor donk, nou ale ekout sa, cette chanson de la part de Joanne Curin, le groupe Zilla avec Lavi a de. Wi, later pa radio, mama, papa, finn fer mwa dimal. Mo rapel kan mo ti zanfan, mama, papa ti'nn separe. Lafeksion ki mo finn gagne, mama tousel ki ti done. Ariv laz de rezon, mo lezel pouse, mo finn anvole. Mo finn pran enn desizion. La mo finn konstrir mo lavi a de. Napa krwar ki lavi a de li fasil, ena so difikilte. Me kan to fini dir wi, to mem pa kone me ki pou arive. Napa krwar ki lavi a de li fasil, ena so difikilte. Me kan to fini dir wi, to mem pa kone me ki pou arive. Azordi lor sa later la, boukou menaz pe kase. Wi, personn napa pe rod sa mo dir. Bezwin solision napa pe trouve. Kote pa wi ki nou size. Bondie tousel ki deside. Nou rakont seki finn pase. Seki pou arive, sa nou pa kone. Napa krwar ki lavi a de li fasil, ena so difikilte. Me kan to fini dir wi, to mem pa kone me ki pou arive. Napa krwar ki lavi a de li fasil, ena so difikilte. Me kan to fini dir wi, to mem pa kone me ki pou arive. Adan karinn a zanfan, mama, papa, wi ki deside. Malgre tou difikilte, mo frer, toulede bizin asire. Adan karinn a zanfan, mama, papa, wi ki deside. Malgre tou difikilte, mo dir, toulede bizin asire. Lavi a de, c'était bien sûr le groupe Zilla, demandé. La chanson a été demandée, bien sûr, par Joanne Kwir enn sop diri. Mintnan, la deziem sanson nou vien de misie Lindsay Curin avek, sur so premie album solo, bien sir, sur so premie album, nou bizin dir, avek enn ti sante ki apel Mo Later. Alor donk, vwala, lalbom s'appelle Mo Landrwa, zot konn tre bien. Alor donk, vwala, la sanson demande par Joanne, se Mo Later se swar. Alor donk, avan mo zwe li, mo dir a Joanne, mersi e ankor mersi de ta partisipasyon. E la, mo pe trouve Manuel avek Raphaël, zot toulede finn al res akote de Krishna, du kote de Dallas. Alor donk, se siper. Alor, les mwa ekoute Mo Later pou Joanne Curin, sop diri. Mo later, mo later, li tou lor enn ti zil. Laba mem mo lonbril li finn antere. Mo pa kapav bliye sa ti bout ki mo finn lese. Mo leker atase, malgre sa mo bizin bouze. Mo later, mo later, li tou lor enn ti zil. Laba mem mo lonbril li finn antere. Mo pa kapav bliye sa ti bout ki mo finn lese. Mo leker atase, malgre sa mo bizin bouze. Bouze pou kifer la mo finn bouze. Mo boukou beze finn ramase, bizin ti al ale. To latet fatige, to pe travay, to pa bizin le debout, toulezour bizin kalkile. Ki manier to pou sot dan dife la, to priye, to dimann Bondie, ouver to sime. Kan sime la li fini ouver, mo frer, napa get divan deryer, swiv to destine. Mo bann frer, mo bann ser, fode pa zot dekouraze. Met lafwa dan to leker, to sime li pou eklere. Malgre ki ena difikilte, to bizin persevere. To zetwal li briye, napa les li dan nwarte. Mo bann frer, mo bann ser, fode pa zot dekouraze. Met lafwa dan to leker, to sime li pou eklere. Malgre ki ena difikilte, to bizin persevere. To zetwal li alime, napa les li dan nwarte. Mo kone dan lavi nou bizin rame, sirtou kan nou malere, toulezour pe bizin trase. Boukou pitay ape sirkile, ena ki pe profite, bel lavi zot pe amene. Ena enn zour ki apel landime, sa zour la li pou arive, samem pou to destine. Twa to krwar touletan sa pou kontigne, to konsians li pou revey twa kan soufrans lamor pou vinn dan to sime. Oh la la, eh la la. Ti la la, eh la, eh la la la. Ti la la, eh la, eh la, eh la, eh la la. Ti la la, eh la, eh la, eh la, eh la la. Oh la la, eh la la. Ti la la, eh la, eh la la la. Ti la la, eh la, eh la, eh la, eh la la. Ti la la, eh la, eh la, eh la, eh la la. La, eh la, eh la la la. Ti la la, eh la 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 la, eh la la. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons finn propoz nou Joanne Curin ce soir à travers le son de moradio.com. Dans l'émission ki zot konn tre bien, ki la avek zot tou le vandredi à partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 21 heures sur l'île Maurice. Alor, nou aport zot bann ti sega ki zot avoye pandan lasemenn, si zot anvi ekout enn ou de sega, donk, kapav pran sa nimero de telefonn, zot met sa lor zot WhatsApp, lerla zot kapav avoy mwa zot de ti sega ki zot anvi ekoute atraver lezond de mauradio.com le vandredi swar. Le nimero, se le +44 78 80 76 42 34. Vwala, mo redir li, se le +44 78 80 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp. E pou demin swar, mo pou la osi, apartir de 19 er sur Londres, 20 er sur l'Europe e 22 er sur lil Moris, pou aport zot lemision ki apel Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. Si zot anvi ekout enn sega ou de sur lemision de Kot Zot, zot kone ki zot bizin fer. Le mem nimero, se le +44 78 81 76 42 34. Se enn nimero WhatsApp, zot kapav fer lapel pou demin swar, zot oblize fer lapel pou zot demann enn ti sega a zwe sur cette émission. Ala li la, on y va tout de suite comme ça. Mau Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Et maintenant, mauradio.com, nou al tout directement du côté de Manchester. Oh yes, in Lancashire. Oh yes, nou al laba pour les chansons de Roberto Désiré. Alors donc, merci à toi, Roberto, d'envoyer to de ti sante e nou pou koumanse tout de suite avec Reklam inn fini, la nouvelle chanson de Billy Gann, Reklam inn fini. Me an mem tan, mo bizin dir Joanne Curin Sobdio, de rien, t'es la bienvenue. Alor donk, kan zot partisipe, enn mo la pou li zwe, pou mo zwe li, pa de problem. Se sa le règlement de cette émission. Zot avoye, mo gobe, apre mo zwe li pou zot. Alor donk, vwala. Alor donk, vwala. Reklam inn fini, Billy Gann, c'est la première chanson de Roberto Désiré. Reklam inn fini, fim la pankor koumanse. Mo bebe dir mwa non, li pa pou retourne. Linn ale, linn refer so lavi. Pa gagn fer nanye parski mo finn tro fer li. Lakes fini vid, me pese mo ankor pe peye. Kouma li existe, sa kou la mo santi mwa ratrape. Mo soufer kan li pran twa dan so lebra. Tande, sa la la wi, mo sant sa pou twa. Abi koz parol, parski mama napa regrete. Wi, abi koz parol, zir mwa, dir mwa to pa ti eme. Li koz zis parol, zis verite, me pa kontreker. To non pou rezonn dan mo lapriyer. Ouhou. Eh baby, alor, dir mwa si mo deranz twa. Mo kone ki nou finn kite, me vreman to mank mwa. Mo anvi ki sa sante la li rezonn to zorey. Mekanik mo leker dan radio nepli sonn parey. Kan mo tann sege, nepli fer mwa anvi bouze. Wi, ti lera red, red, zis to tousel ki ti abitie. To sourir kan to dir mwa, bebe, tu es beau. Souvenir dan mo latet defil an morso. Bat mwa ar koze, bles mwa ar koze. Kouto la li tro mou pou mwa, mo lekor fini abitie. Mo leker finn repare morso par morso. Tande, sa la la li mo mem mo perso. Abi koz parol, parski mama napa regrete. Wi, abi koz parol, zir mwa, dir mwa to pa ti eme. E koz zis parol, zis verite, me pa kontreker. To non pou rezonn dan mo lapriyer. Ouhou. Eh baby, alor, dir mwa si mo deranz twa. Mo kone ki nou finn kite, me vreman to mank mwa. Mo anvi ki sa sante la li rezonn to zorey. Mekanik mo leker dan radio. Biensir, reklam inn fini, me mwa, mo'nn al fer enn move reklam. Mersi a Lindsay Kirin ki finn ekout mwa atantivman se swar. Alor, donk, se pa demin swar ki mo ti le dir, donk se dimans swar ki mo pou la avek zot, parski demin swar, mo pou al get Big Frankie pou lapremier fwa. Be, zame mo trouv Big Frankie live and direct. Alor, demin, Lucie a Londres, demin, mo pou al fer enn ti letour. Mo al get enn tigit Big Frankie, ki so demars, kouma nou dir, ki so demars. Mo kone ena Kasiya osi, pa Kasiya, eskiz mwa, parski mo kone Kasiya, mwa, mo pou dir li fran, mwa. Li kapav dir sa ki li anvi, si li anvi vinn diskite mwa, li kapav vinn diskite mwa. Pena problem, li konn nimero telefonn la osi. Kasiya, se enn group ki nepli existe, nou konn tre bien. Alor, donk, li servi le nom partou kot li ale, epi osi, vwala. Alor, donk, mo pa pou al get li parski mo'nn fatige trouv li, dan enn fason de dir. Epi osi, mwa, mo al get Big Frankie, mo pou al get li parski kifer, mo pou al get Big Frankie, parski zame mo'nn get Big, li'nn vini souvan de fwa a Londres, li finn vini souvan de fwa isi osi an Frans, an Belzik, et cetera, et cetera. Me an Angleter, li vini plizier fwa, li finn vini. Me zame mo'nn al get li. Alor, donk, mo dir, mo profit sa, mo al get li demin swar sur Londres, epi osi, mo pa pou la. Mersi a twa, Lindsay, ki fer mwa rektifie seki bizin rektifie. Arive parfwa, to kone, pe vinn vie, matlo. Lespri vinn inpe divage. Nou pli pe radote, kouma nou pe dir lontan, mo dir, to pe radote, to pe radote, Mister J. Alor, donk, non, mo pa'nn radote, mo'nn rat terin, mo'nn rat zour. Alor, donk, vwala. Be, se pou lemision de Koz Zot pou la dimans swar olie de samdi swar. A partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe, e 22 heures sur l'île Maurice. Vwala, mo'nn rektifie zafer la, serye. Alor donk, e vwala, mintnan nou pou al zwe la deziem sanson de Roberto Désiré. Alor, dan sa ti sante la, enn mari zoli ti sante, ekoute e apresie. E sa, nou vinn di kote de lil Rodrig. Ah ouais, ouais, lil Rodrig. Donk, vwala. Kouma li apele, mo'nn bliye so nom, sa misie la. Prosper, misie Prosper. Ah, misie Prosper, le groupe Solitaire de Rodrigues, misie Prosper, avek Parol Bann Atou. Alor donk, ekout sa ti mesaz la, ekout sa zafer la, zot pou serye. Ale, on y va. Parol bann atou inn koz mwa, sa pa fer mo pey nanye. Mo non la ou santime, mo kontan bwar to lianfer. Mo sagrin to labous ki koz enn koze anplis. Selman ki mo sagrin, to lasitron dan basin dilo sa. Parol bann atou inn koz mwa, sa pa fer mo pey nanye. Mo non la ou santime, mo kontan bwar to lianfer. Mo sagrin to labous ki koz enn koze anplis. Selman ki mo sagrin, to lasitron dan basin dilo sa. Parol bann atou inn koz mwa, sa pa fer mo pey nanye. Mo non la ou santime, mo kontan bwar to lianfer. Mo sagrin to labous ki koz enn koze anplis. Selman ki mo sagrin, to lasitron dan basin dilo sa. Parol bann atou inn koz mwa, sa pa fer mo pey nanye. Mo non la ou santime, mo kontan bwar to lianfer. Mo sagrin to labous ki koz enn koze anplis. Selman ki mo sagrin, to lasitron dan basin dilo sa. Wati lala, e wati lolo, wala, wati lala, e ti lele. E ti lala, e, oh lala, ti lala, e lolo. Wati lala, e wati lele, wala, wati lala, e ti lele. E ti lala, e, oh lala, ti lala, e lolo. Wati la, wala, e wati lolo, wala, wati lala, e ti lele. E ti lala, e, oh lala, ti lala, e lolo. Wati la, wala, e wati lele, wala, wati lala, e ti lele. Depi Marisha vinn, mo pena ankor konfia dan li. Zis mo tousel reste, mo fer diksioner partou. Depi Marisha vinn, mo pena ankor konfia dan li. Zis mo tousel reste, mo fer diksioner partou. Depi Marisha vinn, mo pena ankor konfia dan li. Zis mo tousel reste, mo fer diksioner partou. Depi Marisha vinn, mo pena ankor konfia dan li. Zis mo tousel reste, mo fer diksioner partou. Depi Marisha vinn, mo pena ankor konfia dan li. Zis mo tousel reste, mo fer diksioner partou. Depi Marisha vinn, mo pena ankor konfia dan li. Zis mo tousel reste, mo fer diksioner partou. Depi Marisha vinn, mo pena ankor konfia dan li. Depi Marisha E vwala, bien sir, kouma zot tande, a la fin de la chanson, kriye, "Kot zot?" Ah wi, kot zot pou la dimans, pa prese. Alor donk, olie de demin swar, kot zot pou la dimans. Epi osi, nou fer enn sali e bienveni a Joanna Bovani, dir la prosenn sanson dedie a Gita ki pe ed li dan lakwizinn. Alor donk, vwala, mersi, to finn gagn ed dan lakwizinn, se siper. Alor donk, la prosenn sanson, nou pou zwe pou li, me selman an mem tan, nou pou zwe le de sanson ki finn demande par Aurélie e Mathéo, Elliot e Matthew. Sali Aurélie, sali Mathéo, sali Elliot e sali Matthew. Alor donk, vwala, donk, sa fer mwa rapel mo "Ma pa plore dan mo tifi". Na pa plore, na pa plore dan mo tifi. Ok, se pa grav. Alor donk, vwala. Alor donk, la prosenn sanson osi, nou pe dedie sa a Joanna, e bien sir, enn dimoun ki pe ed li an se moman. Vwala, nou pou zwe set sanson. Me malerezman ke Aurélie, Mathéo, Elliot, Matthew, zot pa finn demann mwa la sanson, la version orizinal, zot finn demann mwa la version de Katingo. Donk, se lorizinal de set sanson e bien sir, du group Latanier, me finn repran apre, kelke tan apre, set sanson finn repran par Katingo Peng. Alor donk, les nou al ekoute Transport, vwala. Gita e Joanna, pou zot osi, se a vou. Gramatin mo ariv o bistro, mo trouv lake long long lake. Depi piti ziska so vie, pa pe met lake pou gagn transpor. Pasaze ape ogmante, ti lake ape pran longer, bis la li pase, li bien plin, li kras lafime, li fer ni sala. Bis la li ale, bis la li pase, bis la li ale, bis la li pase. Mo remis li pou koupe. Bis la li ale, bis la li pase, bis la li ale, bis la li pase. Mo remis li pou koupe. Ena pa pe met lake, boner pe koumans leve. Lapolis sot ole, gard ou pe zot pran sime lake. Ti zegwi bat lor seter, sa red la napa de vini. Ena ki dekouraze, tchombo dan pran sime lakaz. Bis la li ale, bis la li pase, bis la li ale, bis la li pase. Mo remis li pou koupe. Bis la li ale, bis la li pase, bis la li ale, bis la li pase. Mo remis li pou koupe. Lor 20 bis to pou gagn de ti plas diboute. Pouse, pouse, pouse. Pouse, pouse, pouse. Pouse, pouse, pouse. Seki pli for pou gagn enn ti plas pou ti madam diboute gete. Enn ti papa dan so van. Bis la li ale, bis la li pase. Bis la li ale, bis la li pase. Mo remis li pou koupe. Bis Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Aurélie, Matteo, Elliot et Mathieu. Et en même temps, nou dedie sa à Johanna et aussi à Gita. Et là, nou pou zwe la deuxième chanson ki zot finn demande, zot finn demann enn ti sante de Cyril Ramdoo, Aste pa pou aste, aste pou aste. Alor donk, aste pou aste. Alor donk, e voilà, nou pou zwe sa e nou dir azot mersi. Mathieu, Elliot et Matteo et Aurélie, merci à vous et c'est à vous. Madam inn deside pou sanz fason fer komision. Li dir ki li finn plin sa zistwar karne rasion. Li gagn ena transpor osi, pena zes pou fer fas. Me twa ar bann ti laboutik, amwa legrann sirfas. Lamizet sot an de kote, li tchombo enn kadi. Li mete li pouse depi 10 er ziska midi. Latet li, lizie vinn ver, li pans san reflesi. Tou sort zafer ki li panse pou manz ar lapeti. Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rapagon, samem ki napa bon. Aste pou aste, pa vi tro dan fon. Pa fer lekor mizer, me fer bien atansion. Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rapagon, samem ki napa bon. Aste pou aste, pa vi tro dan fon. Pa fer lekor mizer, me fer bien atansion. Aste pou aste. Madam retourn lakaz de vit, so shopping lor latab. Telman ena pou ramase, limem li pa kapab. Dan tou bife, dan tou tirwar, ziska dan frizider. Partou finn plin lespas, napa bizin ranz dan panntier. Ariv le 15, panik leve, madam li ape trouv nwar. Disel, disik, lafarinn, ape dir orevwar. Dile baba, lapoud savon, dal, lanti pa reste. Ena bagay lor masala, grog ar lapay dite. Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rapagon, samem ki napa bon. Aste pou aste, pa vi tro dan fon. Pa fer lekor mizer, me fer bien atansion. Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rapagon, samem ki napa bon. Aste pou aste, pa vi tro dan fon. Pa fer lekor mizer, me fer bien atansion. Oh, oh. So mari finn remarke bann gagn dite depi avantier. Anou ale. Li fer enn linvanter dan frizider ek dan panntier. Li trouv enn kantite gonaz, zame li finn manze. Krapo koup ar fromaz, li vire, li get sa, li araze. Li apel so ti madam, li dir, "Twa, vien par isi. Servi enn ti po sam, kan to deryer piti piti. Si to si ti anbake, ou pe rade. Laprosenn fwa fer komision, nou ava ale toulede." Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rapagon, samem ki napa bon. Aste pou aste, pa vi tro dan fon. Pa fer lekor mizer, me fer bien atansion. Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rapagon, samem ki napa bon. Aste pou aste, pa vi tro dan fon. Pa fer lekor mizer, me fer bien atansion. Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rapagon, samem ki napa bon. Aste pou aste, pa vi tro dan fon. Pa fer lekor mizer, me fer bien atansion. Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rapagon, samem ki napa bon. Aste pou aste, pa vi tro dan fon. Pa fer lekor mizer, me fer bien atansion. Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rapagon, samem ki napa bon. Aste pou aste, pa vi tro dan fon. Pa fer lekor mizer, me fer bien atansion. Aste pou aste, aste seki bon. Napa fer rabagon, samem ki napa bon. Aste pou aste. E vwala, biensir, li dir aste e pou aste. Ah we, li finn dir aste pou aste, me selman li bliye aste paste. Alor, al konpran sa aster la. Aste pou aste, me li finn bliye aste paste. Alor, donk, sur le www.mauradio.com, nou dir enn mersi a Aurélie e nou dir enn mersi osi a Mathéo, Elliot e a Mathieu, sur le www.mauradio.com. E mintnan, nou fer enn koukou a Benoît. Salut à toi, Benoît. Mo swete finn instal twa tre bien. A ekoute to de ti sega ki to finn avoye e nou pou koumanse avek enn zafer. Mo panse ki to bizin alim to lalimier, hein. Si to pa alim to lalimier, to sime pou res nwar. Alor donk, Sime, mo sime bien nwar, e biensir, par Marie-José Couronne, biensir, nou pou al zwe l'original Vot se swar. Mo pa pou al zwe sa ki mwa mo ti fer refer, non, mo pa pou fer sa. Sa ki mo'nn fer li, refer li, biensir, zot kone, sur lalbom de Enn lot kouler de Tambour Music, ki nou ti refer tout le sanson de Marie-José Couronne. Alor donk, vwala, nou pa pou al zwe sa ki mo finn refer. Nou al li l'originalman Vot se swar. Marie-José Couronne, c'est pour toi, à Benoît. Mo sime bien nwar. Ale, nou blok sa, nou rekoumans li, hein. Pa de problem, nou pou rekoumans li, Benoît, parski la, mo trouv Tash MI, Tash MI ki la. Alor, enn sali a twa, Tash, e bienveni atraver le www.mauradio.com. So sime bien nwar, nou rekoumans li. C'est à toi, Benoît. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Abe mo lavi, touletan dan difikilte. Mo anvi retourne kat kote pou mo zwenn ledebout. Mo pa dekouraze, mo konbat ar lavi. Ziska dernie ler, mo bizin trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Lamizer pa pou mo tousel, ena ankor ki kouma mwa. Bizin pran bien pasians pou nou ariv kot nou bizin. Lamizer pa pou mo tousel, ena ankor ki kouma mwa. Bizin pran bien pasians pou nou ariv kot nou bizin. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar. Et voilà, ça, c'est bien sûr l'originalement vôtre ce soir, à Mo sime bien nwar, Marie-José Couronne. À travers les ondes de mauradio.com, finn demandé par monsieur Benoît du côté de France. E la, so deziem sante, nou vinn de Rasnati Baby Pran Gard. Avan mo pey sa bouton la, mo bizin dir li mersi, ankor mersi d'avoir participé dans l'émission comme toujours. E mo espere ki sa pou kontigne dans les semaines à venir. Benoît, c'est à toi, et toi aussi, pran gard, hein. Pran gard, mo pe dir pran gard. Mersener Satan, pran gard. Pran gard, mo pe dir pran gard. Mersener Satan, pran gard. Avek lapolitik, lavi vinn pli kritik. Dimoun res san manze, partou kote lager, lafami. Pran gard, mo pe dir pran gard. Mersener Satan, pran gard. Pran gard, mo pe dir pran gard. Mersener Satan, pran gard. Lamodernizasion, zot detrir seki bon. Dimoun krwar dan lemal, partou kote laenn, lazalouzi. Pran gard. bien sir, pran gard, sete la deziem sante ki finn demande par Benoît ce soir atraver lezond de moradio.com dan lemision de Sega Sans Frontières. E an mem tan, nou fer enn koukou e bienveni a Linda Stolz. Salut à toi, Linda, et bienvenue à travers lezond. Et aussi à Ruben Ivanandi. Salut à toi, Ruben Ivanandi, bienvenue à travers lezond. Mo la, zot la, nou tou la, e zot bann sante osi, li la, e sa kou la, nou sorti quelque part en France, je ne sais pas exactement où. Alor, nou pou sorti la, nou pou al tou direkteman a Grenoble. La, kan nou al dan Grenoble, nou bizin al dir enn bonswar a Marie-Désirée. Marie-Désirée finn pare pou so de sega ki li finn, pou de sante ki li finn avoye plito. Alor, donk, sa de sante ki li finn avoye la, enn bien, alor, de Jean-Jacques, ki apel Fam pa plore, zot konn tre bien, enn sante de Bob Marley ki li finn fer li dan so fason a la kreol morisien. Les nou al ekout Jean-Jacques avek Fam pa plore. Well, I remember when we came across through the women's world of this world. Oh, I realized that through men's words, some women exist and are justified. Yeah. Ey, Zan, met sa an kreol tou. Ki, samem to pe fer la? Kas enn poz ekoute tou. Atraver lemond antie, koz lemansipasion fam. Se enn teori ki ankor fer koul boukou larm. Dan larealite, ti gagn kiksoz ki finn sanze. Zom aswar so pouvwar pou reprodwir listwar. Traver lemond antie, vinn koz liberasion fam. Se enn teori ki ankor provok boukou dram. Dan larealite, ti gagn kiksoz ki finn sanze. Zom aswar so pouvwar pou perpetie listwar. Non, fam pa plore. Non, fam pa plore. Non, fam pa plore. Non, fam pa plore. Si to get lavi enn fam, li ena kat travay. So lavi profesionel, apre okip vesel. Kan fini ek menaz, bizin okip piti. Kan fini zet kous pipi, al fer kapris mari. Non, fam pa plore. Non, fam pa plore. Yeah, non, fam pa plore. Non, fam pa plore. Res toleran fam pou pa sibir letranz destin. Zom donn to koudme pou enn nouvo landime. Nou tou bizin solider parski sex konplemanter. Vini gran dimoun, zanfan limanite ini. Non, fam pa plore. Non, fam pa plore. Non, fam pa plore. Non, fam pa plore. Enn zour to pou viv erez, enn zour to pou viv erez, enn zour to pou viv erez, si lasosiete sanze. Enn zour to pou viv erez, enn zour to pou viv erez, enn zour to pou viv erez, e mantalite sanze. Non, fam pa plore. Non, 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 non. Fam pa plore. Yeah, non, fam pa plore. yes. Jean-Jacques Arjun Krishna, oui, et c'est bien lui. I must say, what a waste of time, what a waste of talent. I don't know. Oh dear. Never mind. Et maintenant, nou pou al tout de suite à la deuxième chanson ki finn demande par Marie Désirée. Alors, donc, Marie Désirée finn demande Leker ti bate, chanté par Lynn, bien sûr. Allez, nou ale tout de suite, c'est pour toi, Marie Désirée, mais avant, mo zwe li, mo dir twa merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission, comme toujours, et mo espere ki to pou kontign participer dans l'émission. Mo finn aksepte perdi dan mo lavi. Mo leker. Mo finn aksepte les tou anvole. Pou nou de. Mo finn aksepte vers larm dan silans. Pou nou de. Mo finn aksepte donn tou mo lavi. Pou nou de. Tou seki mo finn fer pou twa dan mo lavi, sa li pa ase. To napa kav dir ki gagn sou to malerez. Non, se pa vre. Mo pa'nn espere ki gagn kout ou fini, zame mo pa'nn reve. Si sa mo destin, mo fini aksepte, e osi mo fini bandone. Finn bate li, leker ti bate li, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo leve, wi, pou li. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo leve, wi, pou li. Mo demann lapli tonbe toulezour, pou li kasiet mo larm. Kouma mo pou viv san twa, sa lavi toulezour, tou zafer ki nepli gagn sans. Mo napa kav get sa kwin ki nou ti pe asize, li res touzour dan nwar. Sa fer mwa konpran ki tou finn fini efase. Mo prefer arete gard lespwar. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo leve, wi, pou li. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, leker ti bate zis pou li. Finn demande par Marie et Désiré du côté de Grenoble. Alors donc, nou dan Lafrans, nou res dan Lafrans e mintnan nou pou al du côté de Paris. La kot nou dir enn bonsoir et bienvenue à Mamé. Salut Mamé, bonsoir, to finn instal twa tre bien. Ekout to de ti sanson ki to finn avoye. Alors donc, voilà, seki nou bizin fer, mo panse, mo pou al zwe sel de ce groupe qui s'appelle Cassia, l'originalement vôtre ce soir avec le groupe Cassia, qui ti contient bien sûr les originales, Monsieur Gérard Louis, Alain Lafleur, comment vous voulez, le batteur François, j'ai oublié son nom là, comment il s'appelle ? Après ici, il y a Alain Ramanisum, et cetera, et cetera, avec la voix de Monsieur Désiré François. En 1995, zot sorti zot deziem album, Cassia 2, avec cette chanson là-dessus qui s'appelle Marlène, ki finn demande par Mamé du côté de Paris. Mo ti invite enn kamarad pou al enn ti bal dan lakanpagn. Laba lamizman pa ti mal. Nouvel konesans, sa li normal. Mo ti zwenn enn ki ti bien zenn. San ezite, dir mwa, li apel Marlène. Lafeksion koumans laba mem. Pa ti kapav san pase tou le semenn. Ayo, Marlène, finn ariv pou al fer bann fami konpran. Wi, me Marlène, finn ariv pou al dir fami ki nou te kontan. Donn mwa boukou pasians, pou to fer mwa konfians. Tou seki ti konn sa, pe atann pou swet nou bonn sans. Ayo, Marlène, to lamour ki pe fer mwa ne pans twa toulezour. Wi, me Marlène, to lamour ki pe fer mwa bliye tou mo lapenn. Dir to mama, to pe trouv enn ki pou fer to boner. Dir to papa, napena lot ki pou lev to loner. Mo ti invite enn kamarad pou al enn ti bal dan lakanpagn. Laba lamizman pa ti mal. Nouvel konesans, sa li normal. Mo ti zwenn enn ki ti bien zenn. San ezite, dir mwa, li apel Marlène. Lafeksion koumans laba mem. Pa ti kapav san pase tou le semenn. Ayo, Marlène, to lamour ki fer mwa ne pans twa toulezour. Wi, me Marlène, to lamour ki pe fer mwa bliye tou mo lapenn. Dir to mama, to finn trouv enn ki pou fer to boner. Dir to papa, napena lot ki pou lev to loner. Ayo, Marlène, to lamour ki pe fer mwa bliye tou mo lapenn. Wi, me Marlène, mo finn trouve ki lamour pli bon ki laenn. Tou to dezir, mo lame pou fer twa plezir. Tou to plezir, mo lame pou fer to dezir. Ayo, Marlène, to lamour ki pe fer mwa bliye tou mo lapenn. Wi, me Marlène, mo finn trouve ki lamour pli bon ki laenn. Tou to dezir, mo lame pou fer twa plezir. Tou to plezir, mo lame pou fer to dezir. Ayo, Marlène. Wi, me Marlène. Ayo, Marlène. Et voici, c'était la première chanson demandée par Mamé du côté de Paris. Et là, nou pran ce deuxième santé qui nous vient de ce monsieur qu'on connaît très bien. Il s'appelle Jean-Claude Gaspard. Avek enn ti problem lakaz. Problem lakaz, donk dan lezane 60, ti ena bann problem lakaz la, zis apre siklonn Carole. Alor donk, ti ena boukou dimoun zot lakaz ti'nn kraze. Apre, ti amenn zot dan site, apre la, site la ti'nn monte, lakaz, dimoun fini reste tou. Pa ti ena dilo, pa ti ena nanye, problem lakaz, problem lakaz. Ale, nou al ekout li. Mamé, c'est à toi et encore merci, merci d'avoir participé dans l'émission. Alor donk, mo swete ki to pou kontigne avoy to de ti sega comme d'habitude, kan fer mwa pez bouton isi. Et voilà, nou pez ankor enn bouton pou Mamé ce soir. Mamé, merci à toi. Maryaz ti ape koste pou de zenn fianse ki finn resi gagn tou zot neseser. Legliz, lasal finn arete, amebleman pare. Lakaz tousel ki donn difikilte. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir napena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir napena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Ti boug la aste bwat madia ki donn zimaz tou kouler. Lantenn ki ti long kote, li fini drese. Res zis pou instal anplas dan ti lakaz konvenab. Bite li ape profite ziska pwint kase. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir napena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir napena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lokater dan site, laplipar gagn mizer nwar. So rezon parfwa enn gout dilo pena pou bwar. Enn madam dir koumsa bizin deklase laba. Bon marse kout ser, me ayer lakaz mizer. Mwa mem dan mo ti godon, mo bizin pare ti lamok. Sak fwa kan lapli mo zwe lamok delivre. Mo lwaye malgre mo pey ser, mo dormi o kler de lalinn. Mo ena lespwar gouvernman pou dres tousala. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir napena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir napena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir napena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir napena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. E vwala, biensir, plito rod enn bon ti solision pou sa problem la. La pli bonn solision ki zot ena, zot vinn ekout mwa le mardi swar, le vandredi swar e le samdi swar. Me malerezman, demin swar, mo napa pou la, me mo pou la dimans swar. Alor donk, dimans swar, a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, lemision de Koz Zot pou la, olie de demin swar, olie de demin, le 11 avril. Alor, mo pou la le 12 avril. Alor, donk, vwala, serye, zot konpran. Napa laraz. E mintnan, nou pou al dan Country Durham, an Angleter, dan le nor de Langleter. Mo swete ki zot pe koumans gagn so laba. Alor, donk, vwala. Alor, donk, nou pou dir enn sali, welcome, bienvenue. E osi enn hi, a very good evening, bonswar a Misie Gérard PK. Salut à toi, Gérard. Mo swete ki to finn instal twa tre bien, parski la, nou pou al ekout ta premie sanson ki to finn avoye, e sa, nou vien de ce monsieur qui n'est plus parmi nous. Alor, donk, Misie John Kenneth Nelson, biensir. John Kenneth Nelson, ki ti desede le 22 zanvie, le 22 zanvie, le 22 zanvie 2006. Non, le 5 janvier, pardon, je m'excuse. Le 5 janvier, mo pe mazinn enn lot artis ki finn mor le 22. Alor, non, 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 se le 5 janvier 2006 ki Misie John Kenneth Nelson finn kit nou. Alor, donk, e vwala. E zot rapel sa ti sante la. Enn ti sante ki apel Zanfan Mizer. Zanfan Mizer. On y va tout de suite. Cette chanson de Monsieur John Kenneth Nelson pour Monsieur Gérard PK. Zanfan mizer, li kontan so boner sa. Fifi vann so terin, li napa pans so lavenir. Li mank larzan pou li kapav met bwa devan. Ala laget ki arive, ala li bizin vann zafer la. Terin Fifi, napa ti enn ti zafer sa. Avek so vi, so lerb fouzer, li bien zoli. Ler mo lor terin, li dir mwa fode met linet. Li ti inpe sosiab, e apre sa, li dir mwa bous tou. Akoz to zafer la, Fifi, pa bizin fer regardan. Mo le fer mo lavenir, to pe fer kritik atak. Mo napa ti krwar, kan lor terin ou bizin pous tou. Mwa enn piti mizer, mo le fer lekonomi. Zanfan mizer, lekor pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Zanfan mizer, lekor pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Anou ale. E twa, bouze, koupe, movin lerin. Abe, e twa. Terin Fifi, napa ti enn ti zafer sa. Avek so vi, so lerb fouzer, li bien zoli. Ler mo lor terin, li dir mwa fode met linet. Li ti inpe sosiab, e apre sa, li dir mwa pous tou. Akoz to zafer la, Fifi, pa bizin fer regardan. Mo le fer mo lavenir, to pe fer kritik atak. Mo napa ti krwar, kan lor terin ou bizin pous tou. Mwa enn piti mizer, mo le fer lekonomi. Zanfan mizer, lekor pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Zanfan mizer, lekor pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Zanfan mizer, lekor pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Zanfan mizer. Et voilà, bien sûr, la première chanson demandée par Gérard PK, Zanfan Mizer de Se misie ki apel John Kenneth Nelson, non, non, pa ki apel, li apel John Kenneth Nelson, sa se so nom. Alor, donk, li pa kouma Reginald Topize ki finn apel li Kaya. Non, sannla, li so vre nom, li servi so vre nom kom nom dartis, John Kenneth Nelson. Alor, donk, Gérard, le deziem sante nou vien de la charmante Laura Beck, bien sir, avek enn ti Lev li lao, parski nou kone ki kot sega inn arive la, nou bien bizin lev li lao la, kot li ete. Alor, donk, mo krwar li dan leral. Alor, donk, vwala, sa se mo lopinion, hein. Alor, donk, vwala, si to anvi diskite avek mwa, to kapav telefonn mwa, diskite live and direct, dimans swar, atraver lezond de moradio.com. Alor, donk, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou al zwe Lev li lao de Laura Beck pou Gérard PK, ki mo dir li mersi e ankor mersi d'avoir participé dans l'émission. E li ena rezon de dir set sanson, fer li lev li lao, nou bizin lev li lao. Andan ladans, roul ton kadans, pile ladan, vane, vane, tourne, tourne si le kote. Nou tou ansam pou sante. Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. E vwala, bien sir, nou finn ekout li, le sanson de Gérard Peka, ki nou dir li mersi. E mintnan, nou pou retourn di kote de Langleter. La, nou pou fer enn sali pou la premie fwa. E mo swete se pa la dernie fwa non pli. Alor donk, la premie fwa ki Eshan finn partisipe, ena vreman so de ti sega a zwe se swar atraver lezond de mauradio.com. Eshan, mersi pou sa. E mo swete se pa la dernie fwa, premie fwa, dernie fwa la. Mo swete se le debi d'enn long moman avek nou. Alor donk, vwala. Alor donk, la premie sanson nou vinn de Lindsay Backbot, la sanson ki li finn repran, bien sir, de Josiane Kassambo Nankou, wi, Josiane Kassambo Nankou, li ki ti sant sa sante la, li oter, konpoziter de set sanson. Me li finn repran par Lindsay Backbot, la sanson zot konn tre bien. Mo pa bizin dir zot, la, Mo Tangale. Eshan, c'est à toi. Tangale li finn ale. Mo tangale li finn ale. Mo tangale li finn ale. Mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tangale ki ti donn mwa sa. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tangale ki ti donn mwa sa. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Dormi pa kapav dormi, manze pa kapav manze, pa kone kouma pou asize, mo tangale pa pou retourne. Dormi pa kapav dormi, manze pa kapav manze, pa kone kouma pou asize, mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Ola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, ola e, ola e, lala. Ola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lala. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tangale ki ti donn mwa sa. E vwala, bien sir, li... Zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tangale ki ti donn mwa sa. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Ola e, ola e, lolo, olola e, E non, bien sir, sur le www.moradio.com, Lindsay e Backbot avek Motangale. Donk, ena enn dimoun pe dir mwa ki savedir Motangale. Motangale, savedir, dan langaz Swale, ouswa dan langaz Swale, non, se langaz Sunge plito. Alor donk, se enn mo, se pa indien, se pa Bhojpuri, se pa rien, se enn mo afrikin ki vedir Tangale, savedir mo fianse, ouswa mo pwinter, kouma nou dir dan Moris, mo pionie, mo pwinter, mo fianse. Li finn ale, li pa pou retourne. Vwala. Vwala, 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 vwala. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek les chansons de, pardon, kisannla, sete ki, ah, j'ai oublié, hein. Ayo, kisannla sa la, sa sante? Mwa, kisannla ti ena mwa sa sante la? Eh, se ki? Sete ki? Sete, bien sir, non, mem pa Marie Désiré. Kisannla avoy mwa Tangale la? Mo'nn perdi li ou kwa? Bon, petet mo rode kisannla. Mo latet pe ale, hein. Sa va pa, non. Zafer la pa pe serye la, misie Roussel. Ki pe ariv ou? Voilà, je pense, Eshan, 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 voilà, to kone, premie fwa to pe partisipe. Mo pe bliye twa. Mo espere pa premie fwa ki mo pe bliye twa. Mo espere ki mo pou mazinn twa lot kou kan to vini, parski la, premie fwa, be, mo swet twa la bienvenue parmi nous, hein, la bienvenue parmi nous, Eshan, avek to de ti sega tou le vandredi swar, napa laraz. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek les, comment ça s'appelle, avec les chansons de Eshan. Sa, ce deuxième nous vient Les Îlois, zot dernie sanson ki zot finn fer, e ki apel Zefina. Alor donk, l'auteur-compositeur de cette chanson est monsieur Denis Fricot, ki finn interprete par Les Îlois. On y va tout de suite. Eshan, encore une fois, merci et encore merci à toi. Zefina kontan gate, Zefina bien kontan gate, kontan gate, napa pou larzan, zis pou profit so seliba. Zefina kontan gate, Zefina li bien kontan gate, kontan gate, napa pou larzan, zis pou profit so seliba. Servolan ki pe kas lakoz, li rode pou pena latasman. Li lape zis dan devotman, seki rod enn trans pou li akrose. Seki leker nepli ena lamour, pou li done zis gro gate. Kouma fini enn sel ale. Servolan ki pe kas lakoz, li rode pou pena latasman. Li lape zis dan devotman, seki rod enn brans pou li akrose. Seki leker nepli ena lamour, pou li done zis gro gate. Kouma fini enn sel ale. Zefina kontan gate, Zefina bien kontan gate, kontan gate, napa pou larzan, zis pou profit so seliba. Zefina ena bon leker, Zefina tou li kapav ofer, si ou akoz maryaz li a disparet, parski li kontan selibater. Ayo Zefina ba mwa, ayo Zefina ba mwa, ayo Zefina, dir mwa ki fer manz twa laba. Ayo Zefina ba mwa, ayo Zefina ba mwa, ayo Zefina, dir mwa ki fer roul twa laba. maryaz li a disparet, parski li kontan selibater. Ayo Zefina baba, ayo Zefina baba, ayo Zefina, dir mwa kifer mars par laba. Ayo Zefina baba, ayo Zefina baba, ayo Zefina, dir mwa kifer roul par laba. Ayo Zefina baba, ayo Zefina baba, ayo Zefina, dir mwa kifer mars par laba. Ayo Zefina baba, ayo Zefina baba, ayo Zefina, dir mwa kifer roul par laba. Zefina, Zefina. Et voilà, bien sûr, Zefina, Zefina, c'était les chansons de Essan. Pour la première fois, mo akeyir twa, mo swete se pa la deuxième fois. Alors donc, Essan, voilà, merci, encore merci de ta participation. Et maintenant, nou pou al du côté de Tournon-le-Bas. Alors donc, Tournon-le-Bas avec les propositions de ce monsieur qu'on connaît très bien, Yves Ruben Even Andy, avec la chanson qui appelle Propazi. C'est sa première chanson. On y va tout de suite. Ruben Even Andy, c'est à toi. Kiseki pe dezobeir lalwa seki papa limem finn ekrir? Zot pou toultan dan mare nwar. Pa pou ena sover pou vini tar. Kiseki kraz so prosin pou li arive. San zize fransman, li pou tom dan dife. Tou seki servi so parol pou anrisi, sa pou al vini kot pena lapli. Propaz li, al propaz li, al fer kone ki li met lazistis. Propaz li, al propaz li, al fer kone ki li pou revini. Propaz li, al propaz li, al fer kone ki li met lazistis. Propaz li, al propaz li, al fer kone ki larm pou aret koule. Tou seki move napa pou reveye. Sa premie kout son tronpet ki pou rezone. Tou seki ena lafwa, ranz zenou, priye. Tou seki ena lavan ler pou retourne. Seki kraz so prosin pou li arive. San zize fransman, li pou tom dan dife. Tou seki servi so parol pou anrisi, sa pou al vini kot pena lapli. Propaz li, al propaz li, al fer kone ki li met lazistis. Propaz li, al propaz li, al fer kone ki li pou revini. Propaz li, al la, bien sir, propaz li de Misie Lynn, bien sir. E la, nou poz la deziem sanson de Even Ruben Andy. Donk, lasemenn dernier, li finn rate, li pa ti la, li pa'nn avoy sante. Donk, e vwala, mo krwar il y a 2 semenn ki li pa'nn avoy sante, mo krwar. Alor, donk, vwala. Mintnan, li finn avoye pou la trwaziem semenn, e vwala, nou pe zwe. Alor, donk, Ruben Even Andy, mersi, ankor mersi de to partisipasion. E mintnan, nou pou pez sa ti bouton la, nou pou al zwe Simplicité de ce monsieur qui s'appelle Tian Corentin. Bien sûr, quel chanteur, quel auteur, quel compositeur, et voilà, quel interprète. Écoutez et appréciez. Simplicité, ekout li bien, li sant sa avek tout so simplicité d'être interprète. Alor donk, vwala, li interpret sa avek tou la sinplisite. Ekout so lavwa sirtou. Manier ki li tenir so not e manier ki li sante. C'est super. Alors, Ruben Even Andy, c'est à toi. Yes, mon man, se Solda Black West Crew, an konbinezon de Master Tian. Sega Mania 2, play on new system. Yes. Se mesaz verite ki pe fer pase. Black West Crew, Adam Side, Tian. Yeah, man. Ann viv lavi la serye, man. Parski nou bizin viv dan lonete, dan sinplisite. Pou lavi kontigne. Respekte lamitie, mo dir, mo lamann dan fraternite. Right. Mwa, mo pran lavi la bien sinp. Sinp kouma momem la mo fer tande. Super, super, super. Mwa, mo pran lavi la bien sinp. Sinp kouma mo viv, tou dimoun trouve. Parski dan lavi, sa nou tou kone. Ena boukou sistem kot nou bizin aksepte. Mwa, mo kone kouma mo pe viv. Pou mo lavi napa konplike ar tousala. Mwa, mo kone kouma mo pe viv. Pou mo lavi napa konplike toulezour. Eh, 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 lavi dan sinplisite. Zame pa pena difikilte. Sa noumem ki pou deside. Si nou anvi nou lavi konplike. Lavi dan sinplisite. Zame pa pena difikilte. Sa noumem ki pou deside. Si nou anvi nou lavi konplike. We, dan sa mond la. Seki mo pe dir, sa li bien sinp. Pou tou dimoun ekoute, konpran ki mo pe dir. Parski dan lavi ena boukou dimoun fer plezir zis pou lizie so prosin. Avan ki nou fer grandioz ar lezot, koumans met seki bizin dan zot leker. We, eh, eh, lavi dan sinplisite, zame pa pena difikilte. Sa noumem ki pou deside, si nou anvi nou lavi konplike. Lavi dan sinplisite, zame pa pena difikilte. Sa noumem ki pou deside, si nou anvi nou lavi konplike. Eh, dan sa mond la. Nou tou kone lavi la li bien difisil, se larezon nou bizin napa konplike. Nou bizin konn viv, ay we, pou dime nou tou lavi dan bon kote. Mesaz soti ki nou pe fer pase pou tou dimoun kapav ekoute e kapte. Mesaz la pe kontign lanse, Ghetto Youth Fanada pe fer zot danse. Lavi mari zoli, mo lamarse nou bizin, mo konn amene. Welcome, lavi li pe kontigne, mo dir, man, sinpleman dan sinplisite. Mwa, mo pran lavi la bien sinp. Sinp kouma momem la mo fer tande. Mwa, mo pran lavi la bien sinp. Sinp kouma mo viv, tou dimoun trouve. Parski dan lavi, sa nou tou kone, ena boukou sistem ke nou bizin aksepte. Mwa, mo kone kouma mo pe viv. Pou mo lavi napa konplike. tousala. Abe mwa mo kone kouma mo pe viv. Pou mo lavi napa konplike toulezour. We, lavi dan sinplisite. Zame pa pou ena difikilte. Sa noumem ki pou deside si nou anvi nou lavi konplike. Lavi dan sinplisite. Zame pa pou ena difikilte. Sa noumem ki pou deside si nou anvi nou lavi konplike. Awi, lavi dan sinplisite. Zame pa pou ena difikilte. Sa noumem ki pou deside si nou anvi nou lavi konplike. Laverite, lavi dan sinplisite. Zame pa pou ena difikilte. Sa noumem ki pou deside si nou anvi nou lavi konplike. We, dan sa mond la. Et voilà, bien sûr, Simplicité, mes chers amis. Quel interprète, Christian Corentin. Waw. Kan mo ekout sa boug la sante, mo dir, waw, se siper, parski mo panse, mwa, mo pou donn li la deziem pozision, deziem pozision deryer Denis Azor. Se sir, Denis Azor, se enn santer ki, bon, nou pa pou retrouve ankor dan Lil Moris, me malerezman, nou pa trouv boukou de li. Me so interpretasion, so fason de sante, so bann not, dan tout kouler, hein, dan tout kouler, hein, Denis Azor, se enn santer ki finn ne pou et santer. Alor donk, mo pran Denis Azor, se mo premie, e mo met Christian Corentin, mo deziem. Apre trwaziem, mo panse se Roger Clancy osi, ki ti not pou not, pa ti ena okenn fot kan li sante. Donk, vwala. Mo donn zot zis trwa pou linstan. Apre, mo va donn zot kat, sink, sis. Apre, la, pli tar, mo va donn zot sis, wit, nef, ziska mo 10em. Alor, donk, sans oublier Georgie Letourdier osi, hein. Quel chanteur il était, hein. Alor, donk, vwala, si zot konn li, zot konn li, sa boug la, pa ti ena enn defo dan so fason de sante, pa ti ena okenn not, perdi not, malgre li pa ti pe sant sega, boukou, li fer zis de, je crois, de ou trwa sega an franse osi. Alor, donk, sete siperman bien. Alor, donk, vwala. Bon, ki nou bizin fer mintnan? Nou al get misie Tilamok, Brett Mouroum. Bonswar a twa, misie Michel. Bienvenue à travers le www. E vwala, li pe rapel mwa osi Mario Hamel, sete enn santer de klas, de bon kalite. Bann interpret ki vreman ti konn interprete. Alor donk, vwala. Epi la, seki nou bizin fer, nou bizin al dir misie Tilamok, Tilamok, Brett Mouroum, bienvenue à toi. Donk, la première chanson, nou pe zwe Angelia. Angelia ki bann la inn sanz so nom apre letan bann la inn refer li, inn sanz so nom, apel li Pwason dan dilo, me an verite, premie, kouma sa apel la? Kouma sa apel, kouma sa apel? So premie 45 tour, letan li ti fer, li ti apel li Angelia. Alor donk, les nou al ekout li toutswit, la, avek lavwa de ce monsieur qu'on connaît très bien, le feu. Monsieur Georgie Joe, c'est à toi, Tilamok. Dan mo lakaz mo mama, kouma letan mo ti lakaz mo mama. Dan mo lakaz mo mama, mo ti kouma enn pwason dan dilo. Depi mo finn marye, kouma arive mo finn marye. Depi mo finn marye, me get ki lamizer mo pase. Ki lamizer mo pase, me wi, me ki lamizer mo pase. Ki lamizer mo pase, bizin sarye dilo dan panie. Mo ti kone pou koumsa, kouma si mo ti kone pou koumsa. Si mo ti kone pou koumsa, mo res lakaz mama pa marye. Mo ti kone pou koumsa, kouma si mo ti kone pou koumsa. Si mo ti kone pou koumsa, mo res lakaz mama pa marye. Bonzour, bonzour me vwazin, me wi, me bonzour, bonzour me vwazin. Bonzour, bonzour me vwazin, me a kot mo madam inn ale? Kot ou madam finn ale, me wi, me kot ou madam inn ale? Kot ou Ou madam inn ale, me ou madam finn al dan prizon. Mo ti kone pou koumsa, kouma si mo ti kone pou koumsa. Si mo ti kone pou koumsa, mo res lakaz mama pa marye. Ki lamizer mo pase, me wi, me ki lamizer mo pase. Ki lamizer mo pase, bizin sarye dilo dan panie. Mo ti kone pou koumsa, kouma si mo ti kone pou koumsa. Si mo ti kone pou koumsa, mo res lakaz mama pa marye. Ki lamizer mo pase, me wi, me ki lamizer mo pase. Ki lamizer mo pase, bizin sarye dilo dan panie. Bonzour, bonzour me vwazin, me wi, me bonzour, bonzour me vwazinn. Bonzour, bonzour me vwazin, me a kot mo madam inn ale? Kot ou madam inn ale, me wi, me kot ou madam inn ale? Kot ou madam inn ale, me ou madam finn al dan prizon. Zeya, zeya, zoli ti fam kouma twa. Zoli ti fam kouma twa, me to lavenir fini dan prizon. Mari mo mari yo, pa bizin bat mwa lor sime. Bizin bat mwa lor lari, me an arivan lakaz, pa bat mwa. An arivan dan mo lakaz, mo tir mo san pou bat li. Mo tir mo san pou bat li, madam depans petar li ale. An arivan dan mo lakaz, mo tir mo san pou bat li. Mo ti tir mo san pou bat li, madam depans petar li ale. Mo ti kone pou koumsa, kouma si mo ti kone pou koumsa. Si mo ti kone pou koumsa, mo res lakaz mama pa marye. Ki lamizer mo pase, me wi, me ki lamizer mo pase. Ki lamizer mo pase, bizin sarye dilo dan panie, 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 bizin sarye dilo dan panie. E vwala, bien sir, Anzelia, ki zot finn refer li, vwala, kouma zot tande, linn refer, parski kan linn refer, linn fer li a la computer, linn fer li elektronik. Donk, pou mwa, lasanson Anzelia. Me apre isi, kan to ekout sante la, mo pa gagn konpran la, mo pa kone, sipa zot kapav dir mwa, sipa mo pe mal dir, ouswa zot mal ekoute, sipa kwa, me mwa, mo konn sante la par ker, bien sir. Me seki mwa pa konpran dan so sante, e sirtou Joe Didio kan li sante, li pena enn up, li pena enn down, li pena enn lalinn. Donk, seki mwa, mo pe dir, parski get la, par exanp, le pov, mo espere ki li repoz an pe, bien sir. Parski la, kouma li pe dir, kan pe ekout sante la, li dir koumsa, li dimann so vwazin, vwazinn, kot so madam finn ale, bann la dir li koumsa, so madam inn al dan prizon. Ok, se bien. La, ziska la, li ankor bien. Me selman apre, li dir kan li rant so lakaz, li tir so sang pou li bat so madam. Mo pa gagn konpran la. Ki'nn arive madam la dan prizon, madam la kot twa, mo pa kone. Alor, bon, se pa grav. Alor, donk, vwala. Sur le www.mauradio.com, la deuxième chanson ki finn demande par Misie Tilamok Bwet Mouroum ce soir, et ça nous vient de José Papillon. Alors donc, José Papillon, bizin dir, il s'appelle Nostalgie. On y va tout de suite. Monsieur Tilamok, merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission. E mo espere ki sa pou fer twa plezir a kont, mo krwar to, selman mo panse to nostalgie de North London, selman, pa Maurice. Mo sir pa Maurice, parski depi to Maurice, to vini, to pa'nn retourn laba ditou. Donk, to nostalgie de North London. Et voilà, Tilamok Bwet Mouroum, c'est à toi, on y va tout de suite. Si mo finn kit twa, mo'nn ale, napa korek, leker kontan. A sak fwa mo pans twa, ti zil, sa fer mwa anvi retourne. Me parfwa mo asize reflesi, fasilite mo ti ena, sirtou kan problem prezante. Larm koule, mo pans twa, ti zil. Si mo finn kit twa, mo'nn ale, napa korek, leker kontan. A sak fwa mo pans twa, ti zil, sa fer mwa anvi retourne. Me parfwa mo asize reflesi, fasilite mo ti ena, sirtou kan problem prezante. Larm koule, mo pans twa, ti zil. Tou letan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. Difisil pou mwa integre isi. Seki pou mwa, mo ti zil laba. Tou letan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. An Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Mwa ki finn oblize ale, malgre regre dan mo leker, me napa pou sa ti zil. Mo lespri pa tase ar twa. Distans pena linportans, mo lespri ar twa mo ti zil. Sa li lor mo konsians, lor tomem mo finn pran nesans. Mwa ki finn oblize ale, malgre regre dan mo leker, me napa pou sa ti zil. Mo leker pa tase ar twa. Distans pena linportans, mo lespri ar twa mo ti zil. Sa li lor mo konsians, lor tomem mo finn pran nesans. Touletan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. Difisil pou mwa integre isi. Seki pou mwa, mo ti zil laba. Touletan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. Difisil pou mwa integre isi. Seki pou mwa, mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Et voilà, bien sûr, Nostalgie de José Papillon, mes chers amis. Voilà, Ti Lamok pe dir mwa definitivman, definitivman, mo ti zil kapav zame finn ale, souvenir d'enfance, et ça, c'est sûr et certain, tu as raison. Alors donc, avan mo dir sa sante la, li ti pran nesans an 2004, je crois, non, 2004 ou 2005, e ti pran sa sante la, ti pran nesans an 2004, 2005, e ti ena enn sware, pou la première fois ki José Papillon vinn an Belgique, voilà, li an Belgique, donc, voilà, letan li vinn an Belgique, la, li trouv la fami morisienn ki ti dan Belgique, e li ti trouve manier ki zot pe danse, manier ki zot ti pe fer, e trouve ki zot ti vreman ena enn nostalzi de zot lamizik pou koumanse, epi enn nostalzi de zot pei, et cetera, et cetera. E la, kot li ale, lerla li ekrir sa sante la, letan li rant dan Lil Moris, lerla li met sa lor so album, so futur album, ki ti la prezan, de lalbum apele Kas Pake, non, Kas Pake, non? Wi, mo krwar, wi, non, kouma apele? Me mo'nn bliye. Quelque chose, Kas Pake mem, mo krwar, wi. Alors donc, voilà. Lerla li met sa sante la lor la, Nostalgie, kan to ekout li tre bien, li pe sant sa pou bann Morisien à l'étranger, bien sûr. E sa sante la, li pran nesans exactement en Belgique, à Bruxelles, mes chers amis. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek la prochaine sélection de ce soir. On vient du côté de l'Angleterre. We're gonna say hi, very good evening and welcome, bienvenue et bonsoir à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Mo swet instal twa tre bien parski sega la pou pike à la voix de Jamike. Voilà, Marie-Michel, c'est pour toi, Jamike, sega pike, nou ale. Roule laba, samem sa. Anou ale. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou retourn ater. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki telman ya tel laniverser, ninport ki festin mo dir. danse. Saki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. Kan nou tann sega pe zwe, nou de lipie pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Sega ti pe zwe depi bien lontan. Nou remersie bann seki gran. Gras a ki zot ti mo dir, nou pe kontigne sante, amize, wi, kan nou tann sega pe zwe, nou pou danse, pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Kan to tann le tile, ola e lolo, mem laba lot kote dilo. Morisien kan li aletranze, so sega li pa pou bliye. Sega, tourne mama, e mwa. Sa koumsa. Kan sega la li koumans bat, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou rod nou panter. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lego. Ki telman atann laniverser, ninport ki festin mo dir. Nou tou ki atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Pik pike. La nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. Et voilà, bien sûr, sa sega morisien. Donc, voilà, Ti Lamour, kouma, to ena rezon, sa ki to pe dir, mo pe badine, mwa, sa. Alors, donc, voilà, mo pran North London, twa. Non, to pe nostalzi North London. Parski North London, to ti vini zanfan, non? To ti ankor zanfan à l'époque. Alors donc, je plaisante. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek les chansons de Marie-Michel, ki mo bizin dir li mersi, ankor mersi de so partisipasion, comme toujours, e mo swete ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. Donc, voilà, Marie-Michel, nou ale tout de suite avec la voix de Sylvain Kalicharan. To konn tre bien, sinon, to ki pou sifone kan to dans sega. Se pa sega la ki pou sifone. Me si ena sifone sega, non. To pou sifone. Sa kalite to pou roule la, on y va. Marie-Michel, merci à toi. Ale, nou sifone sega, nou ale. Aha. Mo pou sikann to lerin avek mo sega. Triang maravann met tchoula pou exit to lekor. Lagitar bas melanz ar klavie, baba, pou fer twa balanse. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin, gavoye. Sega. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la, kares twa mo bebe. bouze to lerin gavoye. Sega. Sa ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Oh, les twa kale, pa bizin ezite. Ayo, ale bouze to lerin gavoye. Sega. Sa ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Les twa kale, pa bizin to ezite. Ayo. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Al anba, anba, pous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pile sa sega. Ansam mo pou gidi twa la. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Mo sega pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Al anba, anba, pous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pile sa sega. Ansam mo pou gidi twa, koko. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Mo sega pou fer twa danse. Et voilà, bien sûr, c'était les deux chansons de santé ki finn demandé par Marie-Michel, ki mo dir li mersi, encore merci d'avoir participé dans l'émission. Alors donc, et voilà. Et maintenant, nou res dan Langleter. Cette fois-ci, nou pou al vers le nord de Londres. Nou dir enn bonswar a Josiane Lachman. Salut à toi, Josiane. Bienvenue à travers les ondes. Premie sante ki Josiane finn demande, li finn demann Kan to rode de Francis Prosper pou so nies Francine. Ouais, pou so nies Francine ki pe selebre so 60 an, ki li dir ali enn tre bon aniverser à toi, Francine, de la part de ma tante Josiane. Li dir ma tante Josiane. Voilà. Alors donc, voilà, c'est pour toi, de la part de ma tante Josiane. On y va tout de suite. Enn ti Kan to rode de Francis Prosper. Pam, padam, padam. Pam, pam, padam, padam. Enn ti pa devan, enn ti pa deryer, ena pa les mwa glise, tansion mwa tonbe, mwa va gagn dimal. Enn ti pa devan, enn ti pa deryer, ena pa les mwa glise, tansion mwa tonbe, mwa va gagn dimal. Mo pa pou les ou tonbe. Ale. Mo pou trap ou de lame, ba mwa ale. Mo pou trap ou de lame, tansion wa tonbe, wa fou mwa maler. Mo pa pou les ou tonbe. Mo pou trap ou de lame, baba. E mo pou trap ou de lame, tansion wa tonbe, wa va gagn dimal. Na pa vir mwa tro for, na pa tourn mwa tro vit. Na pa vir mwa tro for, tansion mwa tonbe, mwa va gagn dimal. Na pa vir mwa tro for, na pa tourn mwa tro vit. Na pa vir mwa tro for, tansion mwa tonbe, mwa va gagn dimal. Me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. Tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe. A me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. Tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe. A me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. Tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe, baba. A me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. A me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe. Enn ti pa devan, enn ti pa deryer, ena pa les mwa glise, tansion mwa tonbe, mwa va gagn dimal. Enn ti pa devan, tchonboli la. Me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe. Ah, me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. Tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe. Ah, me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. Me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Josiane Lachman. Josiane, je crois, zordi samdi, li ti pou telefone. Li ti pou telefone, me deor laba, kouma mo pe dir zot sa. Alor, mo bizin fer zot rapele ki mo pa pou la demin swar. Demin swar, mo pa pou la. Donk, mo pou la, lemision de Kot Zot pou la dimans swar olie de demin swar. Donk, voilà, sur le www.moradio.com, mo donn zot randevou dimans swar a partir de 19h sur l'onde, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. E la zot kapav telefone, demann zot enn ou de ti sante atraver lezonn. Donk, ena dimoun ki anvi samdi vinn vit. Non, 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 pa ditou. Alor, donk, voilà. Nou pou zwe la deziem sanson de Josiane Lachman. Josiane inn dir mwa zwe enn medley de Banane de Ebanda. E biensir, zot konn tre bien la suite de ce groupe-là. Voilà, ena Ebanda, apre, ki ena ankor, me mo'nn bliye. Ena Ralda, Ralda, Ralda Ebanda, un hommage à monsieur, bien sûr, Donald Faure. On y va tout de suite, c'est à vous. Josiane, merci, encore merci de ta participation. Banane, mama. Roule. Sa banane, be sa banane la. Be sa banane, be sa banane la. Be sa banane, be sa banane la. Be sa banane, be sa banane la. Sa mamzel, sa madam la. Be sa mamzel, sa madam la. Be sa mamzel, sa madam la. Be sa mamzel, sa madam la. Ayo, nous allons boire, ah, nous allons boire. Ayo, nous allons boire la santé. Ayo, nous allons boire, ah, nous allons boire. Ayo, nous allons boire la santé. Ayo, nous allons boire, ah, nous allons boire. Ayo, nous allons boire la santé. bien sûr, le www.mauradio.com. Les chansons de Josiane, du côté de Edmonton en Angleterre, bien sûr, Josiane Lachman, et puis aussi, li fé enn koukou à toute la famille Dondi à Rodrigues, li fé enn salut à zot. Donk, sa ti sante la, ti dedie a zot atraver lezonn de mauradio.com. Voilà, encore une fois, mo dir, Josiane, merci et encore merci de ta participation. Et maintenant, nou pran la troisième mousquetaire de ce soir. Elle s'appelle Jocelyne Cotte. Eh oui, Marie-Michel, premier mousquetaire. Deuxième, c'est Josiane Lachman. Et troisième, c'est Jocelyne Cotte. Alors, Jocelyne, ena anvi ekout enn ti dibwa krwaze de ce monsieur qu'on connaît très bien. Il s'appelle Louis Richeville Molière, dit Babale. En Angleterre, nou apel li Baby Milk. Alors donc, voilà, nou pou ale tout de suite avec Dibwa Krwaze, Jocelyne. Et voilà, c'est parti et c'est à toi. Dibwa krwaze, tir ou lame matant. Pran sa lexanp pou nou pa tom a mal. Zafer mo menaz, li konsern mo lakaz. Tir ou lame matant dan zafer ki pa konsern ou. Dibwa krwaze, tir ou lame matant. Pran sa lexanp pou nou pa tom a mal. Zafer mo menaz, li konsern mo lakaz. Tir ou lame matant dan zafer ki pa konsern ou. Zafer ki pas dan menaz, pas dan menaz, pa konsern fami matant, touletan ou pou tom a mal. Si ou pa tir sa defo la, gete si ou finn gagn non madam, kouma matin dan larozwar matant, sa ou problem personel. Ou ki kone kot sa ti plase. Zafer ki pas dan menaz, pas dan menaz, pa konsern fami matant, touletan ou pou tom a mal. Si ou pa tir sa defo la, gete si ou finn gagn non madam, kouma matin dan larozwar matant, sa ou problem personel. Ou ki kone kot sa ti plase. Tann pati pata, olie ki rezoud sa problem la. Tann kiki kwak-kwak, nou fini raport laviktwar. Enn salam, salam, ler mo trap mo sak dan lame. Enn ti anbrase, sa ler mo retourne tanto. Dibwa krwaze, tir ou lame matant. Pran sa lexanp pou nou pa tom a mal. Zafer mo menaz, li konsern mo lakaz. Tir ou lame matant dan zafer ki pa konsern ou. Mwa touletan dan menaz, mo pa kontan sou mo nene, parski mo finn deza gagn koreksion. Kan mem mo prop frer, kan mem pli bon kamarad. Zafer dan menaz, terminn dan menaz. Tann pati pata, olie ki rezoud sa problem la. Tann kiki kwak-kwak, nou fini raport laviktwar. Enn salam, salam, ler mo pa dir sa de bot la, gete si ou finn gagn non madam, ou mama gagn dan larozwar, matant, sa ou problem personel, ou ki kone kosa ti plase. Zafer ki pas dan menaz, res dan menaz, pa konsern fami, matant, tou letan ou pou tom mal. Si ou pa dir sa de bot la, veye si ou ti gagn non madam, ou mama gagn dan larozwar, matant, sa problem personel. Ou ki kone kosa ti plase. Zafer ki pas dan menaz, res dan menaz, pa konsern fami, matant, tou letan ou pou tom mal. Si ou pa dir sa de bot la, gete si ou finn gagn non madam, ou mama gagn dan larozwar, matant, sa ou problem personel. E vwala, bien sir, problem personel la, ou kone kot sa ti plase. Atraver lezond de mauradio.com, mes chers amis. E la, nou pou al la deziem sanson ant Jocelyne Cole, ki mo bizin dir li mersi. Ankor mersi d'avoir partisip dan lemision, kom touzour, e mo espere ki li pou kontigne dan le semenn a venir. Alor donk, avek lavwa de Claire Lamel, la repriz de Roland Fatim, bien sir, bal Souki Souki. Alor donk, e vwala, se parti, Jocelyne, e ankor enn fwa, mersi, mersi e mersi d'avoir partisip dan lemision. Jocelyne Cole, c'est à toi. Mo ti invite dan bal lafami. Et voilà, bien sûr, de rien à toi, Jocelyne Cotte, ça fait plaisir que tu participes tout le temps, hein, dans l'émission, également tous les autres aussi. Alors, donc, maintenant, nou pou fer enn ti salut du côté de Paris, sur France, avec les chansons de Patrick Navigateur. Salut à toi, Patrick Navigateur, et bienvenue à travers le monde. La première chanson ki Patrick finn demande, Leker fini brize. Ayo, zafer la pa serye la, hein. Leker fini brize, de Gérard Louis. Ah, donc, li dedie sa pour ceux qui ont le cœur brisé en ce moment, surtout pas moi. Alors donc, mo sagrin twa, si to leker inn brize, Patrick. Alors donc, voilà sa ki nou bizin fer. Nou pez bouton, nou zwe li e nou fer enn koukou an mem tan, le retour de Christophe Léon à travers le monde. Alors donc, bann ki ena leker, ki leker finn brize an se moman, se pou zot, de la part de Patrick Navigateur, e mo dedie sa a li mem, parski mo panse so leker osi inn brize, le pauvre. Na pa dir mwa ki mo move, kan twa to kone ki li pa vre. Selman mwa aksepte zwe dan to zwe, me mwa mo pou mor dan dignite. Tou seki to le mwa mo pe fer, mo pe eseye fer twa plezir. To pe dimann mwa lesiel later, lemond ape tourn alanver. Mo krwar li pou bon pou nou de ki nou diskontinie, me mo leker li blese, anou arete lamour. Si koumsa ki pase, dir mwa pou mo pa fer betiz, parski mo larm pe kontign koule. Pou le meyer e pou le pir, sa toulede nou ti pe dir. Fer lamour, na pa fer lager. To pe fer mwa viv dan lanfer. Pou mo pa dir ki to antor, mwa mo kontigne fer zefor. Ti panse tou pou vinn kouma avan, to kontign bles mo santiman. Mo krwar li pou bon pou nou de ki nou diskontinie, me mo leker li blese, anou arete lamour. Si koumsa ki pase, dir mwa pou mo pa fer betiz, me parski mo larm pe kontign koule. Pou le meyer e pou le pir, sa toulede nou ti pe dir. Fer lamour, na pa fer lager. To pe fer mwa viv dan lanfer. Pou mo pa dir ki to antor, mwa mo kontigne fer zefor. Ti panse tou pou vinn kouma avan, to kontign bles mo santiman. Mo krwar li pou bon pou nou de ki nou diskontinie, me mo leker li blese, anou arete lamour. Si koumsa ki pase, dir mwa pou mo pa fer betiz, me parski mo larm pe kontign koule. Mo krwar li pou bon pou nou de ki nou diskontinie, me mo leker li blese, anou arete lamour. Si koumsa ki pase, dir mwa pou mo pa fer betiz, me parski mo larm pe kontign koule. Et voilà, bien sûr, Le cœur brisé de Patrick Navigateur, voilà. Li dir li korek. Anfin, mo espere ki li korek. Alor donk, kom di Jocelyne Cotte, mo dir li kouraz a twa. E mo osi, mo dir li kouraz a li, le pov. Donk, kan so laniverser, nou tou kapav aste enn bwat tissue, nou avoy li. Kleenex, kom on di, Kleenex, nou aste enn tipe Kleenex, nou avoy li, zafer la pou serye. Alor donk, ben voilà, nou pou al zwe la deziem sanson de Misie Patrick Navigateur. Donk, voilà, ki mo kapav dir. So deziem sante, li finn demande, e donk, li finn fer enn dedikas osi, les mwa check sa enn kou. Avan mo koz, bon, la. Ki to pe dir, ki to pe dir de Dario Malcolm pour tous ceux qui sont sur Mo Radio ce soir, qui sont là sur Mo Radio. Donc, et voilà, pour tous ceux qui sont là sur Mo Radio ce soir, de la part de Patrick Navigateur, le pauvre, il est triste ce soir. Alors, donc, voilà, sa ki nou bizin fer, nou fer sa ti bouton la. Se pou nou tou. Ale, ki to pe dir de Dario Malcolm? On y va. Patrick, c'est à toi et courage, mon ami, courage. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster pou trouve to tere. Si pou enn depanaz, mwa va fer le neseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster pou trouve to tere. Si pou enn depanaz, mwa va fer le neseser. Sa tomem to ti dir, apre mwa ena plezir. Mo ti donn twa rezon ki fer to vinn rod mwa. Kan to zwe servolan, to pile apre to ise. Mwa mo pa koumsa, Aileen, pou twa mo'nn kas lalinn. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster to trouve to tere. Si pou enn depanaz, mwa va fer le neseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster to trouve to tere. Si pou enn depanaz, mwa va fer le neseser. Napa swiv mo talon, nou nepli kouma avan. Ale rode ayer, to pou konpran to manier. Mwa mo konn to sifa, mo pa pou ekout to blabla. Tro tar pou nou refer, mo'nn gagn enn lot sezer. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster to trouve to tere. Si pou enn depanaz, mwa va fer le neseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster to trouve to tere. Si pou enn depanaz, mwa va fer le neseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster to trouve to tere. Si pou enn depanaz, mwa va fer le neseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster to trouve to tere. Si pou enn depanaz, mwa va fer le neseser. Et voilà, bien sûr, so leker finn brize. Oh, le pauvre, e la, li pe dir li koumsa. Ki to pe dir, to pe dir nou refer, non, pena sime, li dir, non, pena sime. Get to zafer, mo get mo zafer aster. Alor donk, voilà. C'était les chansons de Patrick Navigateur ki mo dir li mersi. Et encore merci de ta participation. E to kone nou pe plezante, Patrick, hein, pa pran li seriezman. Alor donk, voilà. Alor donk, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou pou al ekout enn ti sante ki apel Sorti la. Sorti la de Sandra featuring Ricky, kouma li apel sa boug la? Mo'nn bliye so nom ankor la. Richie B, pardon, Richie B. E voilà, c'est tout. Richie B, seki nou bizin fer. Nou pez sa ti bouton la, nou dir bienvenue à Chantal du côté de Milan. Salut à toi Chantal, voilà, to kone to sante sa, to instal twa. Et voilà, c'est parti, Sandra avec Richie B e Sorti la, ale. E voilà, Sandra avek Richie B, Sorti la ale. Alor, donk, voilà, sur le www.mauradio.com, nou pou kontigne avek la deuxième chanson demandée par Chantal de Milan, je crois. Souvenir. Quelle chanson écoutée et appréciée, Chantal. Merci et encore merci. d'avoir participé dans l'émission et mo espere ki sa pou kontigne comme d'habitude dans les semaines à venir. Souvenir. Kouma to le ou le, ena boner dan leker, tou seki finn pase nepli existe. Latet ankor fatige, moral dan laderiv, pou tou seki finn traverse. Ale, nou ekout li. De rien, Patrick Navigateur, de rien. Kouma to le ou le, ena boner dan leker. Tou seki finn pase nepli existe. Latet ankor fatige, moral dan laderiv. Pou tou seki finn traverse. Sak fwa ki mo trouv dezenn kouma pe marse, sa fer mwa mazinn letan ki nou ti ansam. Mo santi mo leker konble, dilo roule dan lizie. Mazinn lepase, kouma nou ti ete. Mwa pou pe rode, mo ankor pe serse, kisannla pou ranplas twa? Realite difisil. Zis amoure, ki sa pou vinn realite. Mwa ankor pe mazine, kouma pou fer pou kapav bliye tousala? Sa me finn arive. Enn sezour dan enn lane mo libere. Ena enn ti kestion ki bien souvan mo poz mwa. Ki manier ena lakaz mari fam napa fidel? Ou sa bizin ena enn ki pli kontan zot ki mwa. Aksepte le soufrans. De mo zamor. Mem dan leboner, napa krwar ki sa existe. Si mama kontan, papa bizin tou efo. Ou sa si papa kontan, ena enn matant ki mank lokipasion, vinn detrir nou lamour. Mwa ankor pe rode, mwa ankor pe serse, kisannla pou ranplas twa? Malgre ki mo pe viv, sa pa ve dir ki mo pa gagn drwa lamoure. Mwa ankor pe mazine, kouma pou fer pou kapav bliye tousala? Sa me finn arive. Enn sezour dan mo lavi, mo libere. Kouma to le ou le, ena boner dan leker. Pou tou seki finn pase nepli existe. Latet ankor fatige, moral dan laderiv. Pou tou seki finn traverse. Yeah. Sak fwa ki mo trouv dezenn koup ape marse, sa fer mwa mazinn letan ki nou ti ansam. Mo santi mo leker konble, dilo roule dan lizie. Mazinn lepase, kouma nou ti ete. Mwa ankor pe rode, mwa ankor pe serse, kisannla pou ranplas twa? Realite difisil. Zis amoure, ki sa pou vinn realite. Mwa ankor pe mazine, kouma pou fer pou kapav bliye tousala? Sa me finn arive. Enn sezour dan enn lane mo libere. Ena enn ti kestion ki bien souvan mo poz mwa. Ki manier ena lakaz mari fam napa fidel? Ou sa bizin ena enn ki pli kontan zot ki mwa. Aksepte tou soufrans, tou mizer nwar. Mem dan leboner, napa krwar ki sa i existe. Si mama kontan, papa bizin trouv defo. Ou santi papa kontan, ena enn vie matant ki mank lokipasion, vinn dedir nou lamour. Mo ankor pe rode, mo ankor pe serse, kisannla pou ranplas twa, malgre ki mo pe vinn vie. Sa pa ve dir ki mo pa gagn drwa amoure, mo ankor pe mazine kouma pou fer pou kapav bliye tousala. Zame finn arive ki enn sel zour dan mo lavi mo'nn libere, ki enn sel zour dan mo lavi mo'nn libere, ki enn sel zour dan mo lavi mo finn libere, ki enn sel zour dan mo lavi mo'nn libere. Ki enn sel zour dan mo lavi mo'nn libere, ki enn sel zour dan mo lavi mo finn santi mwa ere, ki enn sel zour dan mo lavi mo'nn libere. Enn zour dan mo lavi mo'nn libere. You're listening to www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com, lemision zot konn tre bien, Séga Sans Frontières. E la, nou fek terminn zwe le sanson de Chantal du côté de Milan, ki mo dir li mersi. Et encore merci d'avoir participé dans l'émission. Et maintenant, nou pou al tout directement du côté de Bruxelles. Nou fer enn salut et bienvenue à Janine. Salut à toi, Janine. Mo swete instal twa tre bien à écouter tes chansons. Soleil pou leve, on y va tout de suite. C'est la première chanson ki finn demann nou Janine ce soir. E vwala, bien sir, soley pou leve, bien sir, Justice Lecoq avek set sanson. E la, anou pase la deziem sanson de Janine du kote de Bruxelles. Janine, enn sante, mo krwar nou tou konn sa sante la. Mo pa bizin introdwir li, mo pez bouton, e avan mo pez bouton la, mo dir twa mersi, e ankor mersi d'avoir participé dans l'émission. Janine, c'est à toi. Lafors kan nou pe tou zot pe amize, sa ti fer plezir. Me sa nou fierte, pe fer nou drapo flote. Twa pe vwayaze dan lemond antie, to pa pou kapav tann sega. Sa fer twa mazinn to ti zil, paradi to'nn kite. To ti zafer la divan zot, vini pa bizin gagn onte. Nou pou kraz parey lot fwa la. Ala la tou dimoun kriye. Nou pou kraz parey lot fwa la. Me lafiesta Morisien pe briye. Bate, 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 nou bat sa ravann la. Lev sa dife la, koze la, nou pou fer lafet. Nou sega, li pare, nou sole lor laplas. la, bien sûr, sur le www.mauradio.com, c'était les chansons de la part de Janine, je crois, c'est ça, de Janine du côté de Bruxelles, à qui mo dir li mersi, et encore merci de ta participation. Donc, voilà, mo pe lir enn mesaz ki pe dir, Ruben Ivan Andy pe dir koumsa, tu vas aller les soirées, ta soirée demain, non, on va aller. Les soirées de Cassia. Un live, c'est pas possible, ça. Il est passé à Paris vite fait comme un cyclone qui passe 15 minutes et soirée Cassia demain soir, amuse-toi bien. Non, mo pa pe al dan soirée de Désiré François. Et mo redir ankor, c'est pas Cassia. Alors donc, le nom est là, mais le groupe n'est pas Cassia. Désiré François, li'nn gagn kelke mizisien, li'nn met ansam, me li'nn apel zot Cassia, me se pa Cassia ki pe zwe, se Désiré François selman ki pe sante avek enn group. Voilà. Me li'nn apel li Cassia kanmem. Alor, non, se pa grav, sa ariv, me mwa, mo pa pe al dan sware Cassia. Donk, non, sware Cassia. Non, pa dan sware Cassia. Mo pa pe al dan sware Désiré François. Mo pe al dan sa sware Big Frankie. Larezon ki mo pe ale, parski Big Frankie vinn souvan, souvan, souvan dan Langleter. Zame mo'nn get le Big Frankie live and direct. Donk, mo profit sa lokazion la demin swar pou mo get Big Frankie. E apre, mo pou fer emision dimans swar. Voilà, c'est compris, j'espère. Alors donc, et maintenant, nou pou al dir enn salut à Monsieur Philippe du côté de Londres. Salut à toi, Philippe, bienvenue à travers les ondes. Nou pez sa ti bouton la pour la première chanson de Philippe avec la voix de Mario Justin. Madame, on y va tout de suite. Ou ti kontan mwa, mwa finn kontan ou, pa ti ena okenn kondision. Ler ou finn ale, mo per mo sime, prezan ki mo tann kondision. Ou ti kontan mwa, mwa finn kontan ou, pa ti ena okenn aranzman. Ler ou finn ale, mo per mo sime, prezan mo gagn get avoka. Madam, ou ki ti anvi fer larout, pa ti a konki. Pourtan seri mo ti seri ou, gate mo ti gate ou, koko mo ti koko ou, prezan mo anvi fer mwa lapo. Madam, ou ki ti anvi pou savwar ou dan lamour. Pourtan toulede nou ti bien sav ou, ou mem ti dir mo lamour li dou. Sipoze nou ti amoure fou, prezan mo anvi tann mo lamor. Ay, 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 ay. Madam, ou ki ti anvi fer larout, pa ti a konki. Pourtan seri mo ti seri ou, gate mo ti gate ou, koko mo ti koko ou, prezan mo anvi fer mwa lapo. Madam, ou ki ti anvi pou savwar ou dan lamour. Pourtan toulede nou ti bien sav ou, ou mem ti dir mo lamour li dou. Sipoze nou ti amoure fou, prezan ou anvi tann mo lamor. Lamone kote larzan. Gete mo ti gate ou, koko mo ti koko ou, prezan ou anvi fer mwa lapo. Madam, ou ki ti anvi pou sa, pou tou dan lamour. Et voilà, bien sûr, Batia Koki, Madame. La chanson s'appelle Madame, hein. Il y a pas Batia Koki, ben, le mot Batia Koki est dans le séga, mais séga la apel Madame. Alor donk, pa vinn dir mwa, azout Batia Koki pou mwa. Me non, Batia Koki, lakel? Mo pa kone mwa. Le titre, c'est Madame. Batia Koki, se enn lot séga, séga Batia Koki, se Big ki sant sa sante la. E so tit, se Batia Koki mem, hein. Alor, se pou sa ki zot bizin, kan zot demann sa séga la, zot dir, Madame de Mario Justin, ouswa Batia Koki de Big. Voilà. Alor donk, voilà, sur le www.mauradio.com, on peut jouer la deuxième chanson de la part de Philippe Doulon. Alor donk, Met dan lazwa, li ena anvi met dan lazwa pou misie Aubin, Agathe, Aubin Agathe, voilà. Met dan lazwa, e voilà, nou pez sa ti bouton la, nou dir li, merci Philippe, merci d'avoir participé dans l'émission, on y va. Nou met dan lazwa, kouzin. To vini, mo vini, pa ti ni mami, nou koumsa, koumsa. Ti kote, ti kote, ater papi, kadans twa Lola. An avan, an aryer, lebra ouver, nou dans sa koumsa. Samem ki met nou dan lazwa, fer bliye traka. Revelasion, modernizasion, pa bizin sant formasion. Sa li dan disan depi zanfan e nou ka dans sa lontan. Sa vinn dapre nou linspirasion, san konfrontasion. Kan lapovrete pe rezone, nou pa ti ke nou rantre. To met lame dan lerin, balans to lekor. Enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklam ou zwa. Kote ena nou sega, ravann, bate, marava, zakouye, triyang, triyang e donn laga. To met lame dan lerin, balans to lekor. Enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklam ou zwa. Kote ena nou sega, ravann, bate, marava, zakouye, triyang, triyang e donn laga. Ravann, bate, marava, zakouye, triyang, triyang e donn laga. Souvan kan zot ti pe rakonte kouma ti fer sega, non pa ti bizin sertifika, mem ki to seliba. Tabourier pe sos sa lapo la, tonton anonse. Matant koumans pas so lavwa, ti roze li met tchoula. Mo vini, to vini, pa ti ni mami, nou roul sa koumsa. Ti kote, ti kote, ater papi, kadans twa Lola. An avan, an aryer, lebra ouver, nou dans sa koumsa. Kan lapovrete pe rezone, nou pa ti ke nou rantre. To met lame dan lerin, balans to lekor. Enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklam ou zwa. Kote ena nou sega, ravann, bate, marava, zakouye, triyang, triyang e donn laga. To met lame dan lerin, balans to lekor. Enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklam ou zwa. Kote ena nou sega, ravann, bate, marava, zakouye, triyang, triyang e donn laga. To met lame dan lerin, balans to lekor. Enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklam ou zwa. Kote ena nou sega, ravann, bate, marava, zakouye, triyang, triyang e donn laga. Ravann, bate, marava, zakouye, lage donn lagar. Et voilà, bien sûr, nou finn ariv maintenant à la dernière sélection de cette soirée, hein, de Séga sans frontières. Alors donc, et voilà, nou fé un coucou à tout le monde qui sont là présents aussi. E nou finn ariv nou dernie seleksion. Nou fer zot osi enn sali pou bann dimoun ki finn partisipe, et cetera, et cetera. E pa bliye, si zot anvi partisipe dan lemision, seki zot kapav fer, avoy zot de ti sega. A partir de maintenant ziska zedi swar, zot kapav koumans avoye zordi mem, ziska zedi swar, se le dernie moman ki zot pou kapav avoy zot de ti sega pou mo zwe pou zot vandredi prosin dan lemision de Séga sans frontières. Le dernier jour, c'est jeudi. Pa bliye. Alors donc, et voilà, maintenant, nou pou al ver Paris, encore une fois, nou pou al dir enn salut à Jacques Vulien. Salut à toi, Jacques, nou swet to finn instal twa tre bien a ekoute tes chansons. E nou pou ale tout de suite avec la première chanson de ce soir, kifer li pe dir, ah, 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 pourquoi tu ris, tas MI? Kifer? Alors donc, voilà. Ena enn zafer mo ti bizin dir zot, an tou ka, hein. Ena enn santer, an 1958, li koumans so karyer a laz de 18 an. Li koumans so karyer, e apre so premie sante, lerla, apre sa, kan li koumans fer so bann konser, li ti gagn enn group, enn santer angle, hein. Li ti gagn enn group ki akonpagn li, e sa group la, li apel The Shadows. Alor, toultan ki fer, ti ena so bann konser, toultan, Cliff Richard and the Shadows, Cliff Richard and the Shadows, Cliff Richard and the Shadows. Me ena moman ki li finn zwe, e ki li finn zwe, li finn fer konser san sa kat dimoun ki ti apel zot Shadows la. Ti ena Hank Marvin, Bruce Wayne, ti ena Fonteron, apre ti ena osi Brian Bennett a la batri. Alor donk, sa kat dimoun la ti The Shadows. E toultan zot ti akonpagn Cliff Richard. Me ena enn moman dan lezane 80 ou mem dan lezane 90 e mem dan lezane 2000 ki Cliff Richard finn fer konser san sa kat group ki ti apel, sa kat dimoun ki ti apel The Shadows la. Alor donk, ebe, kan li pa zwe ar zot, li pa met Cliff Richard and the Shadows, li pa met The Shadows, li met Cliff Richard sinpleman avek enn lot lorkes, me li pa met Cliff Richard and the Shadows. Eski zot konpran ki mo fer zot konpran la, mo espere. Alor donk, si zot pa konpran, telefonn mwa, mo fer zot konpran. Alor donk, voilà. Et voilà, c'est parti, c'est parti, c'est parti pour les chansons de Jacques Vulien du côté de Paris avec Zis To Tousel de Marcelino. C'est sa première de ce soir. Zis to tousel mo lamour, mo finn swazir pou touzour, to tousel mo pou donn mo leker. Mo pa ezite pou dir twa, si to pa ti la, mo gate, mo lavi ti pou enn lot kalite. Si to pa ti exis lor later, mo ti pou invant enn kouma twa, enn ki kapav gagn to resanblans. May mo likou, to sere mo may, seki pou twa mo gate, toulede nou viv dan paradi. Zis to tousel mo lamour, mo finn swazir pou touzour, to tousel mo pou donn mo leker. Mo pa ezite pou dir twa, si to pa ti la, mo gate, mo lavi ti pou enn lot kalite. Si to pa ti exis lor later, mo ti pou invant enn kouma twa, enn ki kapav gagn to resanblans. May mo likou, to sere mo may, seki pou twa mo gate, toulede nou viv dan paradi. May mo likou, to sere mo may, seki pou twa mo gate, toulede nou viv dan paradi. Vwala lamour, se sa lamour. Kan nou de nou kontan, personn pa kapav bare. Vwala lamour, se sa lamour. Kan nou de nou kontan, personn pa kapav bare. Apros twa, baba, aprose, vini, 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 vini. Dan mo lebra, dan mo lebra, vini. Pros twa, baba, pros twa, seri. Vini, vini, vini. prosin printan ki vini, la mo pou ofer twa enn ti bambino. Enn ti pipet ki koze pandan mo labsans, mo gate, la twa kapav gagn enn lokipasion. E na pa fini mo lamour, ena boukou zafer pou to gagne, enn pake sirpriz mo'nn rezerve. Fer seki bon, mo gate, nou fer tou seki bon toulede, toulede nou viv dan paradi. Fer seki bon, mo gate, nou fer tou seki bon toulede, toulede nou viv dan paradi. Mo promet twa, mo gate, prosin printan ki vini, la mo pou ofer twa enn ti bambino. Enn ti poupet ki koze pandan mo labsans, mo gate, la twa kapav gagn enn lokipasion. E na pa fini mo lamour, ena boukou zafer pou to gagne, enn pake sirpriz mo'nn rezerve. Fer seki bon, mo gate, nou fer tou seki bon toulede, toulede nou viv dan paradi. Fer seki bon, mo gate, nou fer tou seki bon toulede, toulede nou viv dan paradi. Vwala lamour, se sa lamour. Kan nou de nou kontan, personn pa kapav bare. Vwala lamour, se sa lamour. Kan nou de nou kontan, personn pa kapav bare. Zis to tousel, mo lamour, mo finn swazir pou touzour. Zis to tousel, mo lamour, mo finn swazir pou touzour. Zis to tousel, mo lamour. Et voilà, bien sûr, sur le W, Zis to tousel, mo lamour, Marcelino Chaton. La première chanson demandée par Jacques Velia. Alors donc, ben voilà, mais maintenant, nous, voilà, je comprends très bien, Patrick Navigateur, je comprends très bien. Tu fais référence avec le, voilà, non, je fais référence avec Désiré François. Désiré François, li pran n'importe qui en musicien, li met derrière, li met dans un groupe, et li apel zot Kasia, mais c'est pas ça, c'est ça ki mo ti anvi dir, ke Cliff Richard, kan li pa ti zwe avek sa kat dimoun ki zot ti apel zot nom Shadows, kan li pa ti zwe ek zot, li pa ti met Cliff Richard and the Shadows. Non, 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 non. Zis kan li zwe ek sa kat dimoun la, ki li ti mete Cliff Richard and the Shadows. Otreman, li pa ti met zot lor lafis, li mete zis enn sware de Cliff Richard ou enn konser de Cliff Richard avek enn orkestra, London Philharmonic Orchestra ou ninport kwa. Voilà. Alors donc, voilà, non, les nou kontign nou ti sante. C'est la dernière chanson de ce soir. Alors donc, pour monsieur Jacques Velian, ce dernier sante de ce soir, nou vient de monsieur, kouma apele? Jean-Claude Gaspard, ouais, Jean-Claude Gaspard avek enn sega Wachiwala, Wachiwala, ben, la nouvelle version ki li ti fer dans les années 94 ou 95 ou quoi. Moi, j'ai oublié, c'est pas même 96, j'ai oublié. Donc, voilà, c'est pas une nouvelle version d'ailleurs de la chanson Wachiwala ki li ti fer sur Sega Mix de monsieur Sylvo Lynx ki ti fer cet album. Et voilà, c'est parti et c'est à vous et c'est à toi, Jacques Velia. Watila o, watila o, ila o, ila o, watila o, watila o, alala ila o, alala ila o. Enn zour dan mo lakour, ti ena enn gran watiwala. Amize mamzel, misie, tou bann dimoun ki ti la. Mo kouzin bat so ravann, mo giling giling dan mo lame. Mo di se anba anba, li pik sega morisien. Zilie dan so zip a fler, mo demi frer pa kit li. Dimoun ki ti ape gete, ala ki zot ousi bouz bouze. Mo doudou, mo seri lamour, li dir mwa so leker kontan. Ler li ti kontan bebe, zame li ti le dans sega. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Azordi to laniverser, mo pa finn bliye to kado. Get deryer to ledo, to trouv enn zoli ti parsel. Ouver li dousman, mo lamour, avek prekosion. Enn zoli ti sega, mo kone ki pou fer twa plezir. Morisien. Letan swazir pa fler, mo demi-frer pa kit li. Dimoun ki ti ape gete, ala ki zot osi bous bouze. Mo doudou, mo seri lamour, li dir mwa so leker kontan. Ler li ti kontan bebe, zame li ti le dans sega. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Aha. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. E vwala, biensir, mo gagn enn mesaz de, ben, Ruben Even Andy. Eskiz mwa, Ruben, mo pa konpran nanye ki to ena anvi dir. Alors, c'est qui est fautif dans ces cinq musiciens chanteurs et qui est fautif, s'il te plaît ? Jacques, je te pose une question. Mo pa konpran kestion la ditou, mo garson. Taler, apre emision, to kapav telefonn mwa, nou kapav koz sa, parski la, mo pa konpran nanye ki to ena anvi dir mwa, sorry. Alor, donk, vwala. Nou ariv ler pou terminn lemision. Apre lemision, mo pou sonn twa. Mwa, mo pou sonn twa, Ruben Even Andy. Lerla, mo pou to dir mwa exakteman ki to anvi dir, parski la, mo pa konpran nanye. Alor, donk, misie, mersi a zot tou ki la prezan. Les mwa pez sa bouton la, nou fer lafinal, koumsa, on y va. C'est le outro de cette émission. E vwala, mes chers amis, kouma zot konn tre bien, mo dir zot enn gro mersi ankor enn fwa pou zot partisipasion dan lemision. Il s'agit de Hélène de Rose-Hill, Patricia de Rose-Hill, Françoise de Curepipe, Rosie Rabot de Curepipe, Désiré Pointu de Moka, Christophe Léon de Canada, Sandrine Denis de Canada, et bien sûr Jean-Philippe du côté de Pointe-aux-Sables, Aurélie Matteo, et puis aussi, il y en a Aurélie Matteo et qui encore, j'ai oublié le nom là. Alors donc, voilà, Elliot, Mathieu Matteo. Donc, merci aussi, un salut, merci à Roberto Désiré, Johanna Curin Sobdio, Kishna, Gérard Peka, Mamé, Marie-Désirée, Benoît, Eshan, Ruben, Evan Andy, epi nou ena Tilamok osi, epi osi nou ena Marie-Michel, Chantal de Milan, Patrick Navigateur, Jocelyne Cotte, et Josie Lachuman, Janine du côté de Bruxelles, et Philippe Delon et Jacques Tizak Belien du côté de Paris. Mersi a zot, mersi de zot partisipasion. E ankor enn fwa, mo dir zot mersi, mersi, mersi de zot fidelite anver mwa personelman. E mersi pou zot fidelite anver le www.mauradio.com. E osi zot fidelite anver set emision ki la avek zot tou le vandredi swar, a partir de 18h sur l'onde, a 19h sur l'Europe, 21h sur l'île Maurice. E ankor enn fwa, mo fer zot rapele ki mo pa pou la demin swar. Non, mo napa pou la demin swar. Biensir, mo pou al get Big Frankie. E anplis de sa, mo donn zot randevou dimans swar, apartir de 19h sur l'onde, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, dimans swar, sur le www.mauradio.com. Sur ce, mo dir zot bye bye, bonne nuit, au revoir et à dimanche soir. Bye bye.